Aruba un felis merdia, bon bini den bo noticiero. Disculpa pa e situacion cu nos a haya nos mes aden, problema tecnico, bo mes sa, tecnologia ta un cos, situacion fastioso, pero mi coleganan ta bringando cune pa asina nos keda cla cu e pa tur cos cana nechi nechi djawoki te ora cu nos caba den oranan despey merdia. Ala tres ijs, ijs pa pidi broma, ijs, ijs. E naturalmente laga mi repasa un rato pura pura nos um, restaurantnan ku Red Fish ku ta keda riba Sasaki na Orange Plaza ta warda bo ku un bon piská, un bon kalkó. Tambe na Gloria bo por wak bo pelikula awe, bo por bai kome na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks fei tren pan, wak bo pelikula tambe, Olive Garden, tur t'ei. Pasa un rato awor aki na Gloria. Tambe, kòrda riba Taco Bell, Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell patras di korte na Kini Kini Building, Taco Bell Sasaki, Taco Bell na Noord, Pasa un rato drive thru tambe ta habrí pa bo pasa buska bo kuminda i Triple Double Crunch Wrap. Aroneis Food Express a den Lifeng. E den Lifeng Supermarket nan tin kuminda pa bo, kuminda kayente den momentonan aki pa bo pasa buska. Pasa na Aroneis buska bo koi kome. Aha, bo kuminda djesun florin ku sinkuenta sen. Wendy salada, baked potato, galiña hasá, pan ku kroket sabroso, hopi gustá. Tur esei awor aki na Wendy's, Wendy's, pasa un dia Wendy's nan. Pasa buska bo koi kome. Mainda tren pan tambe bo ta haña bo desayuno. I bo por sinta kome bo desayuno den Wendy's òf drive thru. Ritz t'ei na Sabaneta, Ritz Dakota i Ritz tambe na LG Smith Boulevard. Pasa buska bo special awor aki. Fo'i mainta kaba nan tin koi kome, kuminda sabroso. I e special tambe t'ei awor aki. E special di Wendy's, e special, eh, perdon, e special di Ritz. Nan tin special, lunch special, no? Lunch special merdia na un dje Ritznan, Dakota, Sabaneta of LG Smith Boulevard. Kowloon Restaurant ta warda bo bon bon cut small di chicken of beef. Tambe roast chicken Chinese style ta masha dushi mes. Meskos bo ta haya e galiña den garlic sauce pica of e dos sero shete ku e dos sero shete ku tu mix seafood tur esei ta warda bo na Kowloon. Bo por pidi pa hiba 582 49 50 of bo por sinta come den e dining room. Nos personal atento semper ta kla pa atende kada cliente ku yega na Kowloon Restaurant. Kòrda riba steak a la parilla tambe, dushi. The Grand Fish Seafood Restaurant dilanti Seaport ta warda riba bo. E ta keda semper sirbi bo ku e special di merdia i nan tin un menu regular tambe ku bo por pasa den dje i pidi bo kuminda ku bo ke. Subway, eat fresh, eat healthy, Subway ta tur kaminda rònt di nos isla. Wrap, sòp, salada, Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano. Marina Pirata, e fin di siman aki tambe ta bai tin ko. Aki rato mi ta mustra bo kiko ta loke Marina Pirata ta bai tin. Djis aki rato. Aruba su loteria ta keda parti plaka, awe ta un dia grandi pasobra awe tin loto. Awe tin e un miyon di mini mega plus ku shete florin bo por gané. Bo tin tambe e loto sinku pa mañan djasabra pa shen ochenta mil. Loto di dia 53 mil eldo. Tur esei ku Aruba su loteria, hunga bo wegi katochi, bo Instacash i kla bo ta. Gana plaka. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Nos tin tur kolor di shirt, tur size, kantidat ku bo ke i tambe i ta print loke bo ke. 586 8989. Eden Garden tin lunch awor aki. Nan ta abri ocho or ku desayuno, ta keda na Piedra Plat. Dushi kofi, amor perfecto. Pasa Eden Garden buska bo kofi i saboria awoki bo kuminda sabroso, bo lunch bon prepara. Hardcore Fitness Center ta warda riba abo tur mainta sin kor pa bo kumsa hasi ehersisio, train, train brasa, train pia, hasi cardio, esei ta na Hardcore Fitness Center. Bingo Aruba, Tur djadumingo bo por hunga bingo sinku dja tardi, ta bay tin e Amor y Despecho Bingo dia 29 di juni sinku di atardi y bo por hung'e fo'i bo cas unda cu bo ta. Tambe corda cu tur djaweps tin e bingo digital. Esey ta shete or di anochi. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, nos cerbes nacional. Tapa kòrá, Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo, unda ku abo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, e kuminda pa bo maskota, kòrda bon, nan tin un kampaña awor aki kumprando na sierto lugá e kuminda di Purina, bo tin chèns di gana premio. Sí, esei ta ku Purina Dog Chow. Prolift tin bo forklift pa bo i bo pallet jack. Wak nan showroom. Nan showroom ku ta keda na Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá, normanan internashonal, tèst di sanger nos por hasié pa bo, pa bo chèk kon ta ku bo situashon di salud. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e kasino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Tambe, kòrda bon, Molen ta ei te ku tres or den siman y te ku sinkor seis or den fin di siman. Esei ta na Molen. Ambiente dushi, pafó tin un trùk tambe pa bo kome loke bo ke den oranan di mardugá. Foodfit, Birkenstock, tei, ya, en tei pa bo, kaminda ku Foodfit i Birkenstock ta kla pa atendé ku bo pa bo bende bo bo slof, bo sandalia. Kòrda Backstage Salon semper tei ku aten duna atenshon speshal na bo pia. Spa Salud, Spa Relax, Spa Pas, Spa Solo, Spa Trankil, Spa Wellness. Tur esei ta posibel na Backstage Salon. Tuma kontakto ku nan, hasi bo sita 583 35 11. Cool Squad ta keda na San Nicolas y bo ta haya bo airco. Si, bo airco cu bo ta buscando, e Aux Air Conditioner, t'ey na Cool Squad. Bo ta pidié y nos ta entregué pa bo y nos no ta cobra pa entrega. Esey ta na Cool Squad. Aruba tambe, corda cu Nagico ta cla pa sigura bo propiedad, bo vehiculo, seguro di bida, seguro di entiero y seguro di biahe. Corda cu dia 30 di juni ta e ultimo dia pa entrega e pinturanan. E muchanan di 5 pa 12 Ku hasi un bunita pintura, bo por pinta i gana e soño di bo di bo futuro. Kiko bo ke bira ora bo bira grandi? Esei ta ku Najiko. I e seguro di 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 seguro di biahe ta importante den e temporada aki ku fakansi ta bin. La Moderna pa kus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Awe nan no ta habri den durante e bankaya bek pasobra nan tin otro kos ta pa atendé na último ora, pero si bo por bai awor aki bai shop. Bai shop trankil aya na La Moderna pa kus di pueblo, paña pa hende hòmber i pa hende muhé, pa mucha tambe. Do It Center ta warda riba bo i Super Do It Center kaminda bo por kumpra tur material pa instalashon di koriente, tambe tur loke ta palo etcetera. Pasa na un dje Do It Centernan. Na Super Do It Center tin un supermerkado tambe. Wing Tun Home Center ta kla pa muebla ful bo kas. Tur loke ta Seti sala, seti komedó, kashinan ku bo mester pa kushina, pa baño, pa kamber, tur esei Wingtun Home Center tin pa bo. Pasa, pasa un rato na Wingtun, tin layaway plan. Si bo tin un bar, restaurant i na kas tambe bo falta tayó, bo falta fòrki, bo falta weya pa kushina tur tipo di kuminda, bakinan spesial pa warda kuminda, etsetera, bai un rato aya na Wingtun. Ku esei ta na Wingtun Home Center. Candle Oil di mihó azeta, e bòter kòrá tapa pretu, den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil. Buska e azeta aki boso tin mihó. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbi pueblo di Aruba, weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Ecotech, baki grandi di sushi, bakinan residensial, komersial, nos ta pasa piki e sushinan Ecotech ta ku tremendo servisio. Auto car ta warda riba bo, kòrda bon, auto car tin autonan SUV, autonan eléktriko, gasolin, diesel, pa karga, van, truck, etc. Auto car e lugá ku abo mester ta. Kampion ta habri te ku tres or awe, ranka sali, bai buska tur loke bo mester aya na Kampion Self Service. Kampion ta warda riba bo, Kampion Self Service ta warda bo. Djampou tin pa bo we, pa bo kushiná wikènt aki. Un dushi djampou na Kampion bo ta haye. Pasa Kampion buska bo Djampou, Djampou na Kampion Self Service. Tambe tin pargo, nan tin dorao, mahi mahi, kabes ku wan stek pa sopi, piská kòrá di plato, buni, tambe nan tin pa bo na Kampion. Bai purá buska di bo na Kampion. Smart System Security, e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi, ta nos tine pa bo. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security. Island Finance ta warda riba bo. Island Finance ta warda bo, anto nan tin un loan pa bo, 6 mil, 10 mil, 15 mil, 20 mil eldo, pa asina bo hasi bo soño bira realidad. Oxi Plus tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, Oxi Plus ta e pildo ku bo tin ku bebe kuater kapsul pa dia i bo suku, bo kolesteròl, bo preshon, tur kos ta bou di kontrol. Kooiman Material di Konstrukshon, nos tene pa bo i nos ta keda ariba Wativos Boulevard. Shete ori mainta Kooiman ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba. Tambe bo ke hasi un garden, bo ke hasi un hardin, nos tin tur kos pa e hardin. Bo mester jug, nos tin hopi tipo di jug. Tur esei ta na Kooiman, nan ta warda bo. E restaurantnan di Wine and Dine tambe ta ei pa bo. Kòrda bon, nan ta ei pa bo ku tur loke abo kier kome. Por ehèmpel, banda di área di hotèl, bo ta haña di Curari. Bo ta haya no solamente Hadicurari, bo ta haya Mumba, tambe bo ta haya bandi hotel Salt and Pepper, Fishes and More, tambe Tango, Sopranos. Y na playa bo ta haya kinan Que Pasa aki na playa, of tambe bo ta haya Surfside Beach Bar pabou di Cura di Airport, tambe Café de Plaza. Tur esey ta restaurantnan di Wine and Dine. Airtec, t'ei pa bo, kòrda bon. Airtec tin bo airco ku bo ta buskando, e Boreal Summer Sale. Buska di bo 650 heldo, bo tin ya kaba un airco fa fria bo kamber friu friu. Esei ta na Airtec. Apex, Barcadera, Cement, Santo, Pavers, nos tin tuko pa bo aya na Barcadera y nos ta deliver pa bo tambe. Post Aruba NV, e servicio corporativo pa bo compania di curir y bode, laga nos duna be. Esey ta Post Aruba NV. Blossoms Restaurant kier acorda bo cu e weekend aki anan ta warda bo. Anto ne mes y tampiña aki pa bo bin come, come dushi. Anto como local 20% di descuento. Djasabra mi tey mane bolo preto na bruid. Paso mi mama ta haci aña y nos ta hibe bay come aya na Blossoms Restaurant. E mesa ta reservá kaba. Un seis sinku ta e number di forenses. Bo ta envolví den un aksidente? Yama un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur e informashon t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido. A to Z Roof and Home Restorations tin e E e trabounan di decha dak, kita dak, pone dak, tur kos ku tin di aber ku dak. No laga awaseru bira un molester pa bo. Shete 41 48 dies. Tambe nan ta hasi trabou di construction. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosta tereno, move container di un lugá pa otro. Yama nan awe i disfrutá di e servisio di Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba, e supermercado pa tur cos di oficina. No solamente esey, pero tambe nan tin e stoelnan di sit on this pa cuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largo y tur loke ta desk tambe nos ta bende. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo ta laba bo auto e weekend aki? Nos tin tur loke bo mester pa laba bo auto y tambe na CarQuest nos tin wiper, tapa di wiel, tapijt, taira, verf, bateria, tools, pieza tambe. Nos por order pa bo tambe si bo ke. Fast Ticket and Branch ta keda riba LG Smith Boulevard. Abo ke biaha, bo ke kumpra un ticket, no online pa despues bo haya dolor di kabes, awel nan ta bende bo ticket na Fast Ticket and Branch pariba di Wendy's Boulevard, 583 5353. Ecogas tin bo boter di gas. Esei ta Ecogas tin bo boter di gas. P'esei. Pasa buska di bo drive thru bo ta pasa y nos mes ta saka e bote bashi y pone e bote yen pa bo. Y manera bo bisa bo te cu tres or, campeon tey, p'asina bende bo e jampou na mochi y e pargo y tambe pisca cora di plato y dorao. Y tambe mi kier a bisa bo cu e frio cu bo ta buscando, frio di lechi, strawberry etc. Na campeon nan tine. Nan ta mane pan cayente frio nan aki ta bay. Bay busca di bo tambe. Campeon ta warda bo cu un dushi frio. Sabroso, e ros mi gusta, nan ta gusta pinda tambe, tur ta dushi, tur ta baha bon. Esei ta na campeon, bai busca di bo awe mes. Aruba, laga nos ranca sali cu algun informe cu nos tin pa e comunidad di Aruba. Y tambe corda nos di like and share away. Awe nos tin hopi premio, mira nan aki, mira nan aki, hopi premio pa e pueblo. Dos hende ta bai gana. Dos hende ta bai gana. Fácil, fácil. Tur loke bo tin ku hasi ta like and share. Malta Balashi, Malta Balashi ta parti di e premio. Chubi, Chubi tambe, Chubi, bòter di Chubi. Kaha na kaha. Tambe ticket di Bashaka and Friends. Bon te di mas, bon te di mas. Komedia den Sede di Barrio Dakota mañan i djasabra, i mañan i djadumingo, mañan i djadumingo. Esei ta ticketnan ku nos lo tin pa bo. Ticketnan di Bingo Aruba, Bingo Aruba. Tambe ticketnan di Lotto, Mini Mega Plus ku bo por gana un miyon awe, un miyon florin bo por gana ku Enfoke i djis like and share 24 ora su Facebook page. Tambe bo tin cups di Trempank 24 ora, ke men premio na kantidat, ticketnan di Lotto, ticket di Bingo, ticketnan pa e komedia di djasabi djadumingo den Sede di Bario Dakota i tambe Chubi i Malta Balashi i cups di Trempan. Like and share! Kla bo ta, bo ta den wega i kòrda bon, ticket ganadó di un miyon di loto ta den e envelòp ei, e ta. Asina ta, wak pa bo tambe like en share pa bo gana. Ehm, Pascal, kon kos ta brother? Balanta bon? M'a skucha bo ta kanta bunita ayera. Sigur, sigur. Bo ta artista grandi, brother. Asina mi sta. Tende, e ruman, e nan ta bezig i nan so nan a buska body cam, no? Kuerpo polisial a usa, ta bay kuminsa usa body cam. Ora ku dòwer sa zundra nan. Nan a aktivá. Nan a aktivá? Sí, pasobra tin lei p'e, no? Ke men nan a gaña Parlamento di Aruba poko di ku tur kos ta kla i den e reunion último Minister Dowers a bisa ku no tin lei p'e koki, no ta no ta ful kla. I awor ki nan tin kuminsá ku un pilot, un pilot program pa mira si e ta funshoná i despues ta bai disidí si ta bai bin kuné. Pero for di Cuerpo Policial awe nan a anuncia cu nan a scucha comunidad, danki Dios despues di mil aña cu comunidad ta pidiendo, a scucha comunidad y hunto cu avancenan tecnologico Cuerpo Policial ta den pleno desaroyo pa ehecuta proyectonan nobo cu ta encera cambionan grandi tanto pa e Cuerpo Policial Aruba y pa comunidad. Den un declaracion cu KPA ta bisa cu no ta un secreto bou di mando di Alto Comisario Arnhem su vision ta pa desaroya nos agentenan policial como tambe parti di digitalisacion cu enfoke riba tecnologia. Den e cuadro aki tin yen proyecto den tapara y ta andando manera radio di polis nobo y moderno, computernan nobo, radar camera, proyecto di camera rond Aruba, proyecto di computer den patruya policial, tecnologia pa combati crimen, etc. E meta y vision di Cuerpo Policial ta inverti den profesionalisacion di e cuerpo. E siguiente fase aki ta un stap grandi pa Cuerpo Policial Aruba cu introduccion di un proyecto piloto di body cams entrante prome di juli 2025. Estudionan a demostra cu body cams ta contribui na transparencia, seguridad y profesionalismo. E puntonan aki ta cuadra netamente cu e pensamento di e organisacion policial. E meta ta pa fortalece transparencia y profesionalismo cu ta aumenta seguridad pa comunidad y agente policial. Esaki puede ser un relato, mas bien un propaganda pa Arnhem por keda Aruba, pa self promotion di kico tur e lo a haci, pero segun mi e bodycam aki ta despues cu a bin e tiramento riba Aiden Lanoy cu hopi hende a cuminsa pidi p'e y e presion di comunidad a pone cu tempi Rocochon a cuminsa move, Ramon Arnhem a cuminsa pone cos den ehecucion. Get his act. Get your acts together, get your acts together. Paso hopi papiamento. Tur e kone ki ta papiamentu, pero bo tin plaka p'e. Bo por hasié. Kiko bo ta bai hasi promé? Ainda komunidat un ta hañando kontesta riba kiko a pasa ku mucha hòmber ei den Lanoi. Koki ta bai forever. I i i i tin hopi pregunta ku no tin kontesta. Awor ta bin hasi manera un gran ko. Bodycam, manera ku Minister Dowers a bisa den parlamento, e ta rekerí tambe pa bin ku lei. Pasobra si un polis bin para bo, anto e graba bo, mañana e ko'i sali den prensa. Of riba kaya. Of riba red social. Of riba red social, riba Facebook. Ken ta responsabel? Kiko ta pasa ku e polis si e tin ku evadí bo privasidat i despues kompartí esei ku otro hende? Pero nan mester splika den ku OM ta esun ku ta pa nan dèk nan mes. Sí, un hende mester bai dèk otro. Pasobra abo ta, si bo para mi riba kaya, Anto bo a detené mi, etcetera, e ta un tiki riba kaya. Pero si bo bin detené mi den mi kas, bo a drenta den mi privasidat. Pasobra lei ta na bo e poder pa hasi. Anto riba dje bo ta bin graba mi i despues pas'é afó, e ta bira un problema. Pero laga nos skucha señor Arnhem kiko ta su opinion i su vershon pa ku introdukshon di e bodycam nan ki entrante promé di yüli binti 25. Nos ta skucha e komunidat ku nos ta sirbi. Nos organisashon no ta para ketu, nos ta den pleno desaroyo, ku e meta di sigui invertí den nos profesionalismo. E siguiente stap ta un logro grandi pa nos organisashon. Desde un di yüli binti 25 nos lo introdusí bodycams den forma di un proyekto piloto ofisialmente den Kuerpo Polisial. E no ta simplemente un desaroyo teknológiko. E ta kontribuí na transparensia, seguridat i profesionalismo den nos organisashon. E meta ta fortalesé transparensia i profesionalismo, oumentá siguridat pa nos komunidat i e agente polisial. Un kambio i manera di traha tantu pa nos, pero tambe pa nos komunidat. Kambio por trese desafio na kuminsamentu, pero huntu nos ta dal un stap dilanti ku e bodycamsnan. Nos region i Aruba ta sigui krese bira profesional dor di invertí den konfiansa entre polis i nos komunidat. Nos t'ei pa boso. Huntu nos ta traha pa un Aruba sigur, resiliente i transparente. Esei ta señor Ramon Arnhem den un discurso. Gescript. El a lesa un rato pasá. Campaña, esaki ta campaña pa keda. Ken ta keda na cabes? Vanessa Chong of Ramon Arnhem of Dolphy Richardson? Tin manera un competencia fuerte pa ken ta bay na cabes of ken ta keda of ken ta regresa na cabes di Cuerpo Policial Aruba pasobra bin un cambio oki bo tin Minister Arthur Dowers, bin un otro Minister di Husticia y e tin cu dicidi awo ken ta kedi nan. A bay purba un cos via sindicato pa wak si e polisnan por sostene. Loke e polisnan bisa a nos no ta wori ken ta alto comisario, si ta decision di gobierno. Esun cu keda of esun cu bin tin cu percura pa reorganisacion di e polisnan of di e henter e organisacion. Esey si e polisnan ke. Pero si ta Speed na cabeza of ta Patrick, esey no ta interesa nan. Nan ke pa e reorganisacion bay door cu a cuminsa fe tempo di Alto Comisario Alwin Nectar, Jan van der Straten etc. Te awe mas cu 20 aña nan no por keda cla cu henter e reorganisacion. Esey ta locual cu e polisnan ta demanda. Pero mientras tanto, poco di canando den un supermercado, m'a topa cara a cara cu Vanessa Kok. Y m'a medio combersa cune. M'a medio combersa cune, mi ta sinti cu na dado momento su gemoed a yena hasta, su boot e tabata casi cuminsa yora. Esey m'a feel. Pero ta un hende cu semper nos a admira si. Laga nos ta hopi cla esey. Nos a steun e dia cu el a bira alto comisario. Ta e mesun Rocochon a corte y el a bolbe corte di dos biaha atrobe. Y pero papiando cu papiando cu minister Dowers, ami conversa cu minister Dowers y el a bisa mi cu el a bisa mi cu y mi a bisa Vanessa tambe, mi di bo sa eigenlijk abo ta esun en lijn pa bira cu ta en lijn pa ta alto comisario, ke men Ningun otro hende y ta abo ta esun. Mi no sa si e e con e coe di cara, aunke mi ta sinti tin biaha cu na dado momento, aunke bo ta bay haya critica di parti di cualke hende yega na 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 avp mes of con, cu e no por cu nan no ke bira bek. Pero hermano, e ta esun si pa bira. Nan a corte ta door di Rocco. Rocco ta esun ku a perhudiká Vanessa kompleto. Mi ta kere Evelyn tambe ta den e koki, pasobra mi ta kere Evelyn tambe lo mester a papia ku Vanessa pa asina konvensé pa e laga su funshon, pa asina su eks kasá òf su kasá e tempu ei por a bira minister, pa no bira un konflikto. I promé ku el a bai, el a bolbe firma un koi nan laga Vanessa kòk kai. Anto, pero E ta esun nombrá komo alto komisario i m'a bis'é tambe eigenlijk kiko ta kiko. Mi ta spera ku tur kos kana nèchi kuné. M'a mir'é tòg basta saludabel, m'a mir'é basta gezond, ounke mi ta sinti si ke ta internamente ta hopi kibrá. Pero mi ta spera ku tur kos bai bon kuné. Esei ta mi deseo. Awor mi no sa i mi ta feel ku ounke Rocco Chong, Patrick a bisa ku Rocco a firma hopi promé ku el a kaduká. Novèmber. Novèmber kaba i ougùstus mester kaba. E aña aki. E aña aki el a firma su kontrato nobo. Awor mi no sa si e koe ta gatop of si Dowers lo reconoce, pero mi no ta sinti cu tin un bon, laga nos bisa un bon, un bon feel, un bon cos, un bon, sa mi bai palabra awor aki, un bon, no mi no bisa un bon relacion, pero mi ta sinti cu nan ta bon, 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 bon cu otro. Mi no ta sinti un bon, un, un, un bon cos entre Por tanto, aki rato mi ta e palabra. Mi no ta sinti ku tin un bon ko entre Ramon Arnhem ku Dowers. Ke men, laga nos me un bon relashon. Laga nos me asina pa bo interprete light light, pero tin un, no, mi no ta sinti ku tin un bon, e no ta bon. Anto, por ta e ora ei Dowers no ta interesa pa keda ku Ramon Arnhem como alto comisario, pero tin un confirma y nan foi november cu otro un, un, un cop foi november, november sí, net prome cu eleccion el a firme. I despues i awor ku esun ta bai kaduká te na ougùstùs. E pregunta ta, ta tin motibu pa kore firm'é miéntras ku bo sa ku tin un elekshon etsetera? Mi no sa. Bo ta den funshon si pa firma un kos pasobra bo ta minister e momento ei, aunke demishonario no? Si. Demishonario, demishonario, si, demishonario ta. Ke men ban wak ku te pasa. Komo demishonario bo por atendé lopende zaken. Pero abo, Rocochon, no por mara e siguiente minister. So abo ta na november. December tin eleccion. E ta e ta caduca te augustus 2025. Paki bo a core firme? Dus bo a demostra cu bo ke fix Ramon Arnhem. Pero abo a comete un acto ilegal. Pasobra bosnan, abo y Evelyn, a firma un contract, acuerdo, Ya mi duna ki nomber ku ta. Un deal. Un deal riba papel ku Vanessa Chong, Vanessa Kok, bo ex kasá, mama di bo yunan, esun ku bo bai laga, ba firma un kok kuné. I bo ta na altura ku a firm'é, pasobra si Vanessa no a hala un banda, abo hamas por a bira minister di hustisia. Vanessa mester a sakrifiká su karera pa bo futuro polítiko. Abo a bira sakrifiká su amor. Ba klab'é un kuchú su Klab'é un kuchú, ba ba sakrifiká su amor pa bo por sigui den polítika. Pero esei ta asuntunan personal. Pero el a sakrifiká su karera. El a bira inspektor hopi promé ku bo. E tin hopi mas dinsiar, hopi mas eksperensia ku bo. E mester a sakrifiká tur kos i abo ta na altura. Bo ta drag kennis ku Vanessa haña un akuerdo di gobièrnu ku ta hala un banda pa abo Si bira el a para minister. duru, Abo abo lo lo no no bira bira. minister. Awe ainda bo ta kore trai ladron. Abo ta na kia. Pero el a hasi esei pa bo. Anto abo a sabiendas ku tin e kontrakt ku Vanessa, trai su lomba pa bai na Ramon Arnhem firma un kontrakt pa renobá Ramon. Ora ku e kaba na na augustus e ta renobá kaba. Ta manera kos ku bon ke pa e keda riba bo. Bo Pasobra si komo no? abo bai kapa ya bek, Semper Vanessa ta riba bo. Ta keda riba bo. Semper ta riba bo. Anto Bo tin bo ku biba kuné. Bo a bira minister, bo a bira Riba Pero dje. abo a bira minister un rato. Pero e ta semper riba bo. I semper e lo keda riba bo si ta mihó studiá ku bo, e tin mas dinsiar ku bo, e ta mas hende ku bo. Loke tin den su kabes no ta danki na bo, ta danki na su estudio i su konosementu. No danki na bo ni a danki na niun hende. Tur loke drenta aki den ta di mi. Mi por bisa, ah, ta dan, no, di mi ta. Esaki ta keda di mi. Esei mes. Anto eri a sacrifica Vanessa pa pone Ramon. Pero awo cu n'tin amor mas, awo ca bay cu e e jurist den meu ministerio, no? Pasobra awo ki Dolphy Richardson ta drumi riba cama di sacrificio. Pero con ta cu e minister? E ley cu ta conta pa Dolphy no ta conta pa minister? Pa minister si ta ok. Ah, ok, bon. Ta bon tono. Pero pa Dolphy si no mester sacrifique. Pero ora minister haci pio, minister tambe ta casa. Pero esey tu hende keda keto. Unda minister ta awe? Den oficina mes el a raspa. Cu ken minister ta awe? Den oficina mes el a raspa! Bo a comprende? Anto awe e koki ta riba mesa pa Arthur Dowers bai regla. Mi ta yendo un tiki unfair, paso Arthur Dowers no tin ni arte ni parte den e deal. Ora a namora un yama Dowers bin sinta mei mei bin tene pia bati man. Ora bula kura un yama Dowers bin tene pia bati man ni bin yuda. Pero awor ku boso a pleita bai laga otro ku ba echa un baina ku Ramon Arnhem. Ta mi ta mi ta mi ta hasta puntra mi mes si e gobierno por reta e decision di bo cu bo a tuma durante un Demissionario. afscheidbeleid. Bo ta demissionair. Bo por trata lopende zaken. Esaki En no ta un lopende zaak. En no ta un urgencia Pasobra e tampoco. ta caba te augustus otro aña. Kico a motiva bo kibra e contract trahe di nobo? E ta, mi ta kere cu Dowers por reta e legalidad of Mi ta si Rocco Chong bo ke check ku bo hurista. Bo ta drumi nochi ban, bo ta drumi nochi ban hurista. Fluistere den su orea. Bo ta bisa den bo den su orea. Si e ta kuba ainda, pasobra segun mi, sali e ta den porta robes den men ora sigur. Asina ta bisa. Pero si no bo ta puntra den su orea ora ke ta na kas of ora e dia ku abo ta ei bo ta bis'é, Dushi, e deal ku Ramon Arnhem firma na november e ta gat op den korte. Hues lo tutsi, hues lo duna mi rason of hues lo duna Dowers rason ku abo tabata voorbarig i bo a purba mara man di e siguiente gobierno pasobra Rocochon ta sa ke ta bin ma. E ta sa ke ta mal para. E ta minister di hustisia mas malo den e ultimo añanan ke men. En logra nada. Y nos a spera hopi di dje. Tur hende a spera hopi di dje, lugar el a bay trae saya en bes di bay trae ladron. En bes di bay trae criminalidad, el a cana trae saya. Anto riba ña bo den e baina. Baña bo den baina o. Ba cay, ba ba cay den den voto. Ba perde bo trabao di ministro. Ba perde bo casa. Ba perde bo famia. Y segun mi, esun cu bo bay cu ne tambe segun mi ta un ta shen shen. Paso caya ta papia, con con ta bayendo bon y banda tampoco. Ke men, kico bo a logra den bida mi ruman? Bo bo ta comprende cu bo a tuma decisionnan robes? Pero awor bo a tuma decision robes pa pais Aruba. Ba bai hinka Dowers den e problema awo. Ma awo Dowers tin ku bai hunga hues entre Ramon ku Vanessa ku Dolfi ku tur. Ba bai laga hustisia na werki mi brother. Na werki bo bai lag'é. I Dowers a bisa ami ku e persona para einan pa drenta i ku su dokumento den man ta Vanessa. E tin lei na su banda. E por bai hues mañan bisa meneer de rechter, minister president y minister van justitie a duna mi e carta aki. Esaki ta mi dekking. Awe bon por bin bisa, ah no, pero ya e ta tempo bo ta casa, awor ke hombre a bai laga bo cu bo ta bo so, anto awor ki bo no merece e trabou mas. Mi ta kere hues a bisa esey. Pero Vanessa no worry, pasobra e paskel di e amor a caba di bo cu Rocco, pero e amor scondi di nos si ta keda. Paskel Keda bo di. rustig. Ate, Paskel di trobe. Semper Paskel di. Oh, a mi si tin suerte, no? Aki rato Rocco ta bin bringa ku mi. E tabata, ora nan bisa mi di Vanessa, nan ta bisa mi e Barbie. Juist. A mi ta bisa Pizza Hut. Paso te nai bo a konosé, e Claro. nai tabata traha. Promé ke el a bai Apeldoorn. Ta Bira stage. inspecteur, traha, siña, studia, kaba Vakantie bin bek job. como inspecteur. Anto e tabata promé men bouw Rocco- hala, e tabata bouw hala di Koisi Krozendijk, mi ta kòrda un tempo, despues bouw hala di nos, un, un di nos tatanan, Ezekiel Josefa. Josefa, pa hopi tempo. Esun ku pasa bouw hala di Josefa ta exito, exitoso. Asina ta. Checo Kramer Stre- me. Streng, pero, Streng. pero, pero Disciplina. Sol- solution driven y disciplina. Lo mo gusté, pero ya. Bo no mester gusté tampoco. Esei tampoco ta worry E tampoco. ta worry. E tin suficiente hende pa gusté. Pero e esei ta un di e retonan cu Rock a bay laga atras como su leyenda di desgracia den husticia. E otro cu el a bay laga atras tambe ta Princess Casino. Ainda doló i kabes pa keda kla pa Embassy por haña su kasino. Na fix esun si di Ma otro. fix en Dridje si. Di anochi pa Ah! mainta. Anochi pa mainta. Ta kiko tantu Nan na di hasi ku mester Rocco? tin, mester tin tres Luna pa bo habri bo kasino. Tres luna hotel mester habri pa bo habri kasino. operando. Nan a habri sam sam. Ke men tin hotel ku tin bufete di abogado ku tin mas suerte ku otro. Esun di Centrillo sin mas suerte cu Embassy. Pero awor bo a bay laga e batata cayente atras pa Dowers. Pasobra Rocco Chong, Willens en Waitens, aunke ke ta gana e ta masha amigo di Lalo, Willens en Waitens a keda sin firma e permiso pa e, pa mi splica bon, Embassy tin un casino vergunning. Nan por habié. Ma como def, ma papi cu minister be koki, ma ora cu bo a pasé, ma papi cu Dowers, anto el a bisa mi, Nan por habi casino. A nan mes. Nan mes. Pero si bo ke duna un hende pa oper'é, anto einan e kos ta pegá. Esei ta kaminda ku e kos ta pegá awor aki, e no ke bisa e motibo. Esei mi no, esei mi no por bisa bo, Speed. Esei nan, nan, p'esei Manuel sa, bo a bisa ku eigenlijk bo mester un motibo Sí. pa bo e bringa e motibo. Sí. E di no, Ami por bisa e motibo. Nan bai bring'é i asina e defensa lo bin ku e motibonan etcetera etcetera. Pakiko esun ku ke oper'é no por haya su permiso? Ke mi tin un kaminda tin un kos pegá. So mi no sa si ta bon o ta malo, o bon importa pasobra si no la haya Trahadó ta perdiendo trabou. Si, esei ta un doló. Trahadó ta perdiendo trabou. Pero mi ta kere mester bai buska ku mi sa ta mi sa si ta por ta tin ber ku plaka ku no ta hit account of kiko. Tin un problema si ku e plaka mi ta kere. Mi ta kere ta e plaka di esan ku ta bai oper'é. Pasobra bo tin ku haya clearance di Pero banco, Banco Central. Pero banco duna ok, Banco Central duna ok, awor Guito Cruz ku DWZ tin e ku aguanta. Nan ta duna negatief advies. Awor ta kiko Guito sa di casino mi sa. No, esei tur kos. Bo mesa. Bo komprende? E ta manera e gai di Patiastraat. E no sa tur kos. E, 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 un kompania di forensiko a, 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 a screen e hendenan aki internashonalmente, lokalmente, tur kaminda. Tur kaminda nan tin papel di bon kondukta, bankonan internashonal, gobièrnunan. Ke men e por traha Sint Maarten, pero e por traha na Aruba. Pasobra ámtenar na Aruba ta disidí ku no, anto. A bai laga e ko, Rocco Chong un ke firma, Oké, Dowers, abo tuma e batata kayente. Ta ki tipo di minister bo ta, ruman? Bo ta tin e koki. Pero persoon di otro si bo fix, pasobra esei ta afilia na e oficina. Ah, ya. Einan bo no tin nada di bisa, Rocco. Einan bo ta haña papel teken bij het kruisje. Firma, mucha homber. Firma, hoben. Ba kore firma. Ke men, por ta Anthony ta yega, laat mi bisa, laat mi duna un ehempel. Un ehempel. Anthony ta yega si ku Evelyn, Evelyn ta yama paden, ki kiko, basha firma paso ei e e e lajan ta yena, e lajan ta kore. Einan ta kaminda plaka ta. Bo komprende? Anto asina wega ta bai. Pero e fiestanan di Anthony Ruiz tambe ta bai kaba. Bo hende? Esaki ta Anthony Ruiz. Esaki ta e gai ku ora ku e ta ora ku e ta bringa den e ta papia ku bo den un stem kifo, pero den korte e ta papia ku stem di furminga. Ha? E ta manera casi yora tur ora dilanti di hues ora ke ta bringa caso. Un berguensa. Un berguensa. Yora manera hunga victima. Ki ora ke bringa un caso, e ta hunga victima anto yora manera un fruminga. Bo sa con? Papia manera un stem fini manera yoradó etcetera den corte. Bira homber ruman. Bira homber. Paso me un stem ku ta usa aki for pa papia, ei den tambe bo tin ku us'é. No hunga víktima den korte, hasi yorá, hunga stem di furminga, usa stem di furminga pa bo ora bo ta defendé kaso den korte. Anto den korte tambe bo ta buska manera di gaña baha hende pa asina bo konvensé hues. Wega nei no ta gatòp, so aki for nos ta eksponé bo, anto mustra kon abo ta gaña den korte ora bo ta kope. Esei bai bo ku raspá tambe ku nunka mas bo no ta lubidá. Abo ta e hòmber ku ta bira miyonario ora ku mep ta na mando. Asina bo sa traha. Tin ku bo ta traha kas grandi dos piso na Malmok ku pool ku tur. Imagina bo. Asina so por. Pero esei ta loke ta e situashon di por ehèmpel maneho di ròkò, e asuntu di alto komisario, etsetera, etsetera. Ban wak kon kos ta bai kana. Pero den otro tono nos tin ku anunsiá un Fallecimento di un gran, gran, gran colega, gran, gran, gran amigo di nos. Django Simmons algun minuut pasá a bai sosegá. Django Simmons ku 79 aña Dios a tum'é den su reino. Django pa algun tempo kaba ta pasando den momentonan difícil ku dementie, Alzheimer. Alzheimer tarde of trempan ta mata bo. Pero Django tabata na kas, naturalmente vigilá, bou kontrol, trankilo. I e siman ka pasa aparentemente el a bira malo i ambulans a bin busk'é. I m'a komprendé ku na hospital su situashon a bira pió. Siman ki ainda nos a haya kontakto entre otro ku su yu hòmber, Robertje. E tin mas yu tambe, Kenneth, Randolph ku mi konosé personalmente, bai skol kuné tambe, tempu di basisschool. I ainda mi sa topa nan i mi sa si tin mas yu, segun mi. Mi sa si tin un yu muhé, bo sa, mi no sa, mi no kòrda. Pero anyhow, e yu hòmbernan mi konosé, Kenneth, Robert Cheu ku bo a traha añas kuné tambe na diario i tambe Randolph. Anto m'a papia ku Robert Cheu poko dia i bèrdat el a bisa mi situashon di su tata hopi malo. Otro hendenan yega na famia tambe ta tin contacto cu mi, nan tambe mira bisa mi mesora, boso colega ta hopi malo y awor un rato pasa el a fayece. Amo a traha bintidos aña hunto cu Django den mesun oficina. Nos dos tabata e reporteronan di suceso na diario y pa bintidos aña nos a comparti oficina, sinta banda di otro, nos dos Comparti floppy disk. Floppy disk, tur e kos. Tempo ku floppy disk. Bo ta pone bo disk, floppy grandi, hinke, bo ta traha, safe, hib'é pa Yubi, den felis memoria tambe, un gran kolega di nos, pa e, pa e, e, e korigí òf pa, òf pa, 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 pa Nilton Laclay, nan ta esnan ku ta sere korant, anto nan ta kontrolá e artíkulonan, etcétera, etcétera. Pa añas Django a traha komo reportero semper di su bida di suseso. E tabata bai notisia di polis tur mainta dies or, e e no ta existi mas, anto einan nan ta repasá e wachtrapport i bo ta nota, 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 bo ta traha bo artíkulonan durante bo ta bai bek ku bo informashon bai traha bo artíkulonan notisia di polis. Pasobra notisia di polis tabata hopi gustá Tur tempu. E tempu ayá bo ta un página of dos página di puro notisia por di chikito, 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 chikito. I e hendenan ta sigui tur e notisianan aki den diario tempu ayá. Django Trafe tempi Chido Maduro no bin ariba. Oh, su hopi aña pasá. Chido Maduro ta tin tambe, kami esun ka muri, ta pinta. Ta vocero di polis un tempo. Tabata vocero di polis. E ta pinta, pinta cuadra. El a fallece. Playa pa bou si ku mi ta biba, sa. Chido y su mi bin bay. Sean P. Krozendijk. Sean P. ta un di nan, mi sa sigur. Meneer Bennett tambe. Hopi aña meneer Bennett, despues meneer Bennett bin meneer Conveniencia. John Larmonie tambe. Papito Conveniencia. Tur e hende, tur e careranan aki nos a pasa den. John Larmonie. Pero Django ta esun cu ta bay, anos ta bay noticia polis tur dia. Nos ta bay ora cu tin un cos grandi. Pero Anan ta bay sagradamente. Django, Margarita Els. Margarita Els cu tambe sosega. Aha, tambe ta un di esnan cu ta bay noticia polis. Nos tabata, nan ta bay di djadomingo pa djabierna. Djasabra so nan no tabata bai pasobra djadumingo no tin korant. Pa djadumingo nan ta bai pa korant djaluna. Esun polis ku mi no bini su nomber ta Roy. Ah, Roy Richardson. Roy Richardson. Roy Richardson. Ta Si, pinta. si, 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 Roy. Korekto. Roy Richardson tamba bai sosegá. Em, ke men, esaki ta personanan ku nos konosé den nan karera komo bosero di polis i ku em, Django tabata Tur mainta seka nan na e conferencianan cu ta tin. No ta un conferencia co, pero ta bay un, e ta un momento di encuentro cu polis. Dje sorto mainta, caminda bo ta tuma noticia di polis, ta pasa wak rapport y bo ta nota, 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 nota y e ta tuma lugar, e ta hasta den e cura di wak di polis kinanan, e ta tuma lugar, e tabata ariba, despues na Santa Cruz tambe, riba e pisonan ariba. Unda ku awoki e e generashon nobo ta ful un otro style, nan ta mand'é pa bo via via email etcetera. Esta Liliana, Lito, etcetera. Lito no ta ei mas einan, pero e tempo ya asina Esta tabata bai bai. tempo ku e kantor di di Shon Pe tabata banda di di keme Koyak abou. Abou, korekto. E promé ta di Koyak. Shon Pe, Bernard tambe trae nan. Shon Pe. I meneer Bernard. Segun mi Papito tambe traha abou un Eddie tempo. Bernard. Papito tambe si. Papito Comenencia. Tur Bai hende den aki. kura di wari polis. Net ora bo drenta, bo ta, si bo drenta for Wilhelmina Straat, na Momaro Bes e promé oficina. Despues el a bira oficina di nos amigo Josefa. E tambe ta tin oficina di bou nan. E den nos ta zundra. E den, e nan ta yama nos muchanan. Asina ta yama nan. Tende. Homber, e nan ta zundra nos. Pero pa boso sa ku. I Nectar ora e zundra nos, e ta yama bo Kit. Kit. Skucha aki, Kit. Asina mes. Ora e bisa bo Kit, despues e palo ta bin. Alwin Nectar. Pero pa boso komprende kon, no, kon yong nos ta. Pa bo en bista den ki karera nos a pasa den, den tur tempo. Pero, Huntu ku Django, ku tabata nos mentor pa hopi aña. I mi ke bisa tambe pa nos kompania, esaki ta un un momento extra di tristesa. Nos a dediká un patio di nos ofisina, nos ofisina bieu, nos tin un patio dediká na tres baluarte di prensa, ku ta tres hende ku nos a konsiderá nos tata, ku ta Django Simons, e ta ta presente tambe dia nos a inougur'é, huntu ku Victor Toko Winklar, i señor Tom Peters. Nos tin un patio dediká nan tres i nos a keda ku ora nos kabi verbouki den tambe nos ta bai duna nan kada un kada un nòmber kada un redakshon sala ta bai haña un nòmber di e tres personanan aki ku ku a nifiká hopi pa nos den e añanan ku a yuda nos pa nos ta unda nos ta awe i nos ta sigui nan pasonan. I Django sigur ta un ku semper. Django tabata dole kabes pa polis di biaha. Tempu su tempu ta e e tabata manda. Nan ta bisa miho bo no papia ora Django yega. Pasobra Django ta kuminda bo i den e kumindamentu e ta interoga bo sin ku bo sa. El a saka un notisia i e tin un item. E ta saka un informashon for bo sin ku bo sa. Esei tabata Django. Puntra ken ku bo. Puntra Daniel Jacobs. Puntra Kualkun dje polis bieu nei, polis grandi nei nan ta bisa bo, puntra Ezekiel Josefa, yam'é na na Santo Domingo el a puntr'é, bo ta wak Segun mi bisa tin un bo ken storia ta Django. partikular di Django ku segun mi nan a atrak nan a asaltá un avion, nan Ah, sekuestrá nan un sekuestrá un avion. avion, esun di Aeropostal segun mi. Anto Django a para e ambulans yegando aeropuerto el a par'é subi den dje komo Pashènt, anto drenta paden, pasobra prensa por drenta aeropuerto, el a drenta den ambulans patras, e ambulans a bou sirena, wa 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 wa, nan a habri porta laga ambulans drenta sin sa ku ta diario drenta paden. Despues un rato pap, ata Django riba pisa ta saka potret, nan a sak'é di bia. Pero el a drenta, kreativo el a drenta, bon por mat'é, el ta paden. I asina el a logra hopi saka hopi notisia. I ta di nan masiña. Bo comprende? Pasobra un biaha tambe ta tin un un caso hopi tristo, caminda un guy a yega na un cas ta Papilon mata un tata cu un yu. E ta un ex di e yu, anto el a mata e tata cu e yu. I famia ku mi konosé, mi ta kere e ta skucha nos tur dia, despues e gai a bai, e gai a hui. Ami no a drumi dia ei, mi a keda, ku a pasa nochi, mi a keda te mainta, te ku mèrdia na Arikok, riba e sero, nan a bin haña e gai sin bida. El a mata su mes, el a tira su mes den kabes. Anto e tempu nin park Arikok, no? E tempu e lugar ta habrí pa su kuenta. Anto Nan ne pisero pa bo subi, nan a wanta prensa. Ke men e kaminda ku ta bai ariba, e kaminda prinsipal, bo no por logra pa bai subi sero. Nan a wanta nos e nanan, anto mi di, aha, awel, ken ta bin djabou? Yolanda Wever. Yolanda Wever ta bin djabou. Defunto tambe. Defunto tambe. E ku Leo Leonardo, nan dos den shèrs. Ora bo hende aki no ta ta stima nos no. Fei tempu nos ta yong den e trabou aki. Pasobra meskos ku nan pa ambulans habri porta pa Django subi ta hopi konfiansa i atmirashon nan mes tin pa bo. Awel den mi kaso polis ariba niun hende mai subi e kone ei. Yolanda ku Leo laga mi subi patras den e shèrs. Manera ta morto un morto ta bai ariba. Wèl mi a yega te ariba pero na final ta tin un sapo. Un sapo a kima mi di otro media. Ke men pa ora mi yega riba, e polisnan a tabata stand by pa yegada di e shèrs pa asina tabata stand by pa yegada di e shèrs pa nan habrié anto saka e defuntu Speed Andrade for den e shèrs i bis'é aki bo ta. Awor ku nos ta kòrdando anekdotanan di Django, ta kòrda un biaha bai chama un baina ku ne tambe. Un kolega di di ATV a a fayesé. El a pone un fin na su bida. Anto nan no por a rekonosé. Polis no por keda kla ken e defuntu ta. Hende ta bisa ku ta un gai di ATV, pero nos no tin niun kolega pèrdí. Anto e polis a yama Speed Andrade, pidié pa bai rekonosé e morto na serka Yolanda, na funeraria. Pero Speed supuestamente ta bayendo un sena ku su kasá. Anto el a e briante idea di yama Patrick pa ami bai, ami ta na ofisina. Mi a bisa, no, bo ta loko, dikon ami tin ku bai bai abo no? Ami ta mas kobarde ku dies nan. E di, no, bo tin miedu? No, bai un rato ta. Pero e ta mor di miedu. Ami tin miedu, e ta manda ami. Loke a kila hasi, el a yama Django, bisa Django ku Patrick tin miedu. Di ora mi a yega funeraria, shon Django para pa foto warda mi kaba, semper ku su kamisa manga largo. Anto e di ku mi, mi ta bai ku bo. Speed a yama mi ku bo tin miedu. Bo mester tin miedu no. Koke ta fafa, hopi hende mi a rekonosé den mi bida. Sa drenta paden, anto Den be ku Django yuda mi. Dal e porta habri topa Yolando. Yolando un señora masha bruto no. E ta loke ta pensa ta papia i en tin en tin kabei na lenga. Drenta paden Django di si ma bin ke hoben ki bo mester a tin miedo no. Anto mi por bisa na radio kiko Yolando a bisa mi pasobra ta sera e radio pero e di mucha ta hende bibo por nek bo hende morto no por nek bo. Pero e bisa nek el a usa otro palabra pero E ora mi mester a Django acompaña bay paden y a resulta berdad un persona cu ta traha pa nos y mester a yama tur e hende ora pa bin y Django keda semper cu nos. Django ta un homber cu a pasa den hopi cos den su bida, e ta muri bay bay cu hopi secreto, hopi noticia y loke a haci'e grandi hopi aña ta cu e ta un persona cu bo por confia, ta un persona cu pasobra den e trabou aki asina bo kima bo fuente ta un bia pa kim'e ta. Bo no tin e fuente mas. Ke men bo mester keda kuida bo fuente. Esun ku ta na bo e notisia, na bo e tip, bo tin ku keda kuid'é te final. Si bo tin ku bai será, lo mi tin ku bai será p'e. Pero mi bo a bisa ta tal hende a konta mi ku ken a laga sa, pasobra bo karera a kabinan. I foral den un komunidat chikitu manera ta esun aki di Aruba. Ke men Django a maniobrá durante hopi dékada trahando ku Diario, ta un amigo Fiel di defunto Jossy Manzoor. Um, ik bo mira un portret tempo ta traha ku ku Speed. Ora se gai na hele, na sinta na banda ei, ta na desk di Django mi ta sinta einan. 4X of 5X? E ta hopi cerca si, 4 y mei XL. Hombo, mi Esei ta Dios. Speed Andrade ku Django den su oficina. Ta portret hopi bieu, tempo mi tin kabei, mi tin mustashi, camisa. Bo ta tin barika ta? Camisa ku mi ta compra solamente na La Moderna, paso bo niun caminda bo Of ta na mi Miami. size. Kende lugar na Miami? Big Big and and Tall. Tall. Tambe na Miami, ke men pa bo comprende, tempo e holoshi ta banchi hopi hancho bo mester a pone na bo holoshi, bo banchi di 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 holoshi. Ke men esaki ta un di e rekuerdonan ku sigur sigur lo keda atras ku e fayesimentu di Django Simmons ku tabata tin tambe manera un hoyeria aki na playa ki nan mes un nan tabata drecha hoyas etc. Nan ta yama e koyi tambe un nan tin un nomber pa e goudsmith e tabata tin experiencia den esey ta tin hende ta traha ku nan. Ke men un biaha mas hopi forsa na Kenneth Randolph, Randolph y tambe Robertje cu e fecimento y den e caso aki nos tambe nos Headlines Group ta di luto cu e perdida. Nos tin un colega traha cu nos kinan cu yama Maria cu tambe a traha hopi aña, Maria Ortiz cu tambe a traha hopi aña cu mi na diario y tambe a traha hopi cerca cu Django. Cu su alma descansa. Malta Balashi, Malta Balashi di Tropical. Nos tin tambe festival, Buscuchi Festival pa e pueblo. Nos tin, manera bo bisa bo, Malta Balashi, nos tin tambe Chubi, Chubi, Chubi tambe tin awe. Caha di Chubi di Satex Agencies cu festival di Satex Agencies. Nos tin tambe ticketnan di Bashaka and Friends, bon, bon te dimas. Esaki ta e comedia djasabi, djadomingo den cas, den Centro di Bario Dakota. Centro di Bario Dakota, yama, reserva bo ticket for di awor y caba, 594 6667. 594 6667 pa e ticket di e comedia weekend aki, djasabra y djadomingo. Reserva bo ticket. Stoelnan Ta limitá. Wak pa bo reservá, sinta den airco, senti Barrio Dakota, disfrutá di e harimentu sin fin ku Bashaka and Friends, Loloy Boy di Kòrsou lo tei, tambe Bashaka huntu ku su team lo bay tei. Anto bo por like and share trankil pasobra nos bo tambe por gana e un dje ticketnan aki pa bay wak djadumingo. I tambe ticketnan di Bingo Aruba, Ticketnan di Lotto aki nan por tin e ticket ganador di un miyon di Mini Mega Plus pa awe. Festival di Sartex, Cubs tambe, Lotto y Bingo Aruba. Kiben tur e premionan aki ta parti di loke nos tin pa e like and share di awe cu e Facebook page di 24 ora cu ta live na e momentonan aki cu enfoke. Bo tambe a gana premio? Like and share. Laga nos bay continua paso awe di fiesta grandi. Mi sa si nan invita Mike de Meza pa join pasobra e no tin tempo awor aki pa atende cu e caso di Mike de Meza. Dicon? Paso Desiree Cruz a casa. Si, of el a bolbe casa. Enlace matrimonial. El a drenta enlace, el a drenta e barco di felicidad. Ese Peter bisa, esei ta un barco, no ta barco di guera, barco di felicidad. Enta un fragata. Enta fragata e ta. E nan, el, e laman ta bai nunca bruto. Na cora el a casa wee, Pascal. Con por laga. Feliz. Lady in Red. Ate? Ate. Ta, tambe ta parti di e show. Kusje. Un sunchi pe nanishi. Un Ke men Desiree a casa awe. Desiree Cruz, meester Desiree Cruz a casa. Abogado. Un abogado, e ta un abogado hopi skerpi. Un abogado cu su pia tambe ta bay halto y yega te na bo cabes si bo faya. Pa bo sa cuanto Ami wak. Ami wak, ami wak, Abo abo parlamento. Anochi. Di un guy ta keda maha, maha, maha. Un guy Ora bay. kere cu un homber ta bay dale. Un muher dale. Un muher a dale, anto pone bin bay. E guy a bay balotelo, guy sa cu ta black belt tin. Ah, well, e ora el a faya, pero el a haya si. Pero den e caso aki un pabien na Desiree Cruz. Ki fama tin awor, Pascal? Ami sa. Marisa, bo ta, bo stan ta manda ko, bo sa manda mitad noticia. Bo sa pone ku ken en la casa. Pone ken en la casa. Yalurs bo sa ta? No, bo. Bo pone ko completo. Ala ta puntra. Ala ke sa ta. Ku ken en la casa anto. Ma wak e nomber un caminda si, speed. Aki nan e problema di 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 chat group ta ku na 24 ora tin como 18 chat group. Anto ora bo tin bai buska den kua di nan nan mand'é. Nan mand'é. Pero Maritza papia ku mi. Pa no ser un bista. Ta ku ken E, e pa hende ta wak la casa, pero ku ke mi sa. Bo dico por kende testigonan tambe no desiree mi ke menda fe boso no sa no. Pero un pabien e ora ei bo mes sa. Kada ken den su mundo bo gusto laga su felicidad ta konta. Esei ta loke ta e. A bisa ke yama Rena. Rena, si. Si, Rena Babetti, Rena Babetti. Eh, eh. Esei ta e e e feliz pareha di Desiree Cruz. Nos kier a desea nan tur su clase di felicidad. Bo gusta o laga esey ta e mundo nobo. Ke men ya bo sa. Cada ken den nan felicidad. Felicidad ta conta. Mi amigo Dwight, mi amigo Dwight Leonet ta activa mesora. Kidi, kidi? Un sunchi pena nishi ta un cancion e ta, no? Ah, si? Sigur, no? Segun mi ta GB, GB Orkesta un dia bieu ni era Un sunchi pena nishi. Ke men Django de ke ma bo Dwight bo por redo e dreche pone pa buleria toka awe nochi. Paso Den fiesta Desiree ku a duna Babeti un sunchi pena nishi. Pena. Este porno. Asina ta bai. Bon trabou. Bon trabou. Pero laga nos bay continua cu mas informe cu nos tin pa e comunidad di Aruba. Caminda um, ate homber ki nan cu Si, si, si. Nos hende sin kla kau. Un rato pasá nos a papia riba e body cams pa cuerpo policial. Cuerpo policial a anuncia cu entrante prome di juli um, body cams ta drenta na vigor pa un pilot program. No lubida, ley no ta kla, nada no ta kla. Nan ta bay test pa mira con den bida real, den, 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 den practica, e lo funciona cu polis ta cana cu un camera riba su pecho pa e filma y graba tur loke e ta papia y haci cu bo. Esey ta bon pa e polis. Mañana bo bisa, ah, e polis a dal mi. Te, bin wak no, mi tin prueba cu mi mishi cu bo of mi misa bo tal co. Of si abo ta haña of e polis ta ta bisa cu e persona papia malo cune, e tin prueba. Awor esaki ta un cuchu cu ta corta dos banda, no lubida no. Ta un cuchu cu ta corta dos banda. E polis mester papia suave hoor. Ah, No papia palabra malu. Danki Dios cu by now Ronnie Paskel ta drumi Cinco, no, en ta drumi bou tera si ta, den shel, den, den kelder, pero por lo Ora actua, Paso di si- cinco palabranan, dies ta palabra malo. Si ta tempo di Ronnie Pascal, ku ta tin body cam, mi Dios, le tabata cuminda di las recherche. El a keda sosega na pas. Tempo ni a pasa. Tempo di Josh Trump na ki den Kaya Grandi. Jesus, Jesus. mi Dios. Dale, wende ku wanta no. No, Dale, ne. portafoon grandi, si un portafoon den cabes. Eh, eh, awoki den e sistema nobo, No ta solamente body cam. Awendia tin tur hende ku telefon. Ta graba. Bo ta mira na Kòrsou, na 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 Hulanda, ku e poli e politie optreden. Lamentablemente hopi bia e hendenan ta edit e pida kaminda e polis a aktivá. E pida ku e persona a. Proseso di kuminsamentu. Esei nan ta graba. Esei nan ta graba. Esei nan ta pone. Asta e polis a dal e hòmber wanta. Dje ora e hòmber ta koba mano di polis. Mei ora ta insultá e polis. Esei nan no ta pone. Esei nan no ta graba. Pero e ta p'esei tin bia e body cam ta bon pa tur dos. Pa e polis por dek su lomba y pa e persona tambe tin un prueba. Di e comienzo te fin. Di comienzo te fin. Pero e sunco segun a priminti ke tine kla, a bai laga tur kon na mitad. Y by the way, tin un polis, net un polis cu a fayece den accion ta tin su propio body cam. Y segun mi esey ta un dje pruebanan importante den henter e caso. Esey ta esey ta e pregunta si bo por us'é. Pa Como pa bo Esey proteccion. esey ta e hecho. Segun mi e gran ta ta Si us'é. hues lo acepta cu bo ta us'é. Pasobra bo a drenta den cas di hende. Hermano, bo sa si mi no ta hera, si mi no ta hera, por ta mi ta robes. Hasta esunnan cu ta core bicicleta cu ta e manera un tipo di visibility, Hasta nan, segun mi ta usa body cam hopi tempo caba. Esun cu AHATA ta sponsor, of ATA tambe, Ronella nan ta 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 steun pa e seguro. Nan ta informa turista y tambe nan ta un extra wowo pa vigilancia den e area turistico. Riba bicicleta nan ta move. E ta un bon team. Sí, sí, nan ta move bon. Nan ta move bon. Anto, segun Ma ripara cu nan e di body echamento di cam. baina a baha hopi banda di hotel. Y segun mi nan di body cam, Pascal. Mi no sa. Segun mi nan tin. Por ta un hende cu sa por bisa mi. Un hende por app mi. 733-4444. Segun mi nan tin body cam. Pero opa ta bisa cos pa autoridad no ta legal. A mi por cana cu body cam. Pero e polis por ta no. Pasobra nan ta haci un Pero e trabou. cana bo ta cana cune. E pregunta ta si bo por us'é den un proceso penal den corte. Us'é como bewijsmateriaal. Pasobra bo por tin den e proceso bo por tin un Bewijsmateriaal cu ta haña na un forma ilegal. Anto e hues barief e mesa. E pidanan ey bo mester den gedek. Segun mi hasta polis mester informa adelanta publicamente cu por a manera nan haci awe entrante prome di juli nos ta bay tin body cam. Pasobra abo mester tin e derecho di bisa mi no ke of miho no, mi no ke mi no ke bo graba mi, mi no ke bo filma. E ta un koko anos den media tambe tin bia ta nos den e issue ey cu Un hende por bisa bo no graba mi. Ta kòrda mi a bai un kurso serka hues. Um, Hoogland? No, no, segun mi ta señora Teresa Cruz, si mi no ta ekiboká. Si mi no ta ekiboká. Mi por ta fout, mi no ta kere mi ta faya. E señora tin un, ta tin un, un, un presentashon na prensa, ta tin un hoofdofficier, un, un hues, a papia riba leynan, etcetera. Anto nos a puntra tempi tokante e derecho di graba riba kaya. Anto e señor a bisa, e hues a bisa no tin un ley specifico. Cada caso bo tin cu toetsen individualmente. El a duna dos ehempel. Un ehempel ta un señora ta den accident, señora ta benta na suela, anto e ta pidi bo no saca mi potret of no graba mi. Pasobra mi ta den un situacion cu lo mi no kier pa otro hende mira mi den. Señor ta benta abou, su paña un tiki moví, ta un pida di su pecho of e ta bisti ku un saya, bo ta mira un karson di abou. E no ta den un posishon ku e lo saka un portret. Anto e ta pidi bo no sak'é. Anto bo ta sak'é tòg. E persona ei tin un chèns hopi grandi riba bo mañana den korte. El a duna un otro kaso, ta un ladron ta atraká un banko den Aruba, anto polis ta busk'é henter e rechtsorde di e pais ta bai den rep en roer e no ta traha no. E hendenan ta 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 bo ta bo ta kon bo ta pone henter e pais ta den ta den ansha, despues di un bon rato polis ta detené. Anto ora polis yega n'e wara he bui kabi atraká banko e ta bisa no saka mi potret mi no kier. Anto e hues ta bisa e e na e momento ei e e lokual ku e e e bai shòk di komunidat ta pisa hopi mas ku su derecho di riba privasidat na e momento ei. Anto lo duna e dos ehèmpelnan ei. Pero bo a mira ku e lei ei lo konta pa outoridat tambe. Dowers, minister Dowers a bisa ku hustisia tin mas poder riba kaya ku nan si por graba, segun minister Dowers. Pero e tambe ta trata un tiki manera kiko ta pasa ora ku no ta riba kaya. Pasobra ora bo pone koki na bo pecho, bon sa na unda bo ta. Bo ta masha bon awoki bo ta graba, bo ta bo ta koriendo den outo, pero aki rato ta tin un persekushon pa kore drenta kore tras un ladron drenta den su kas òf nan manda bo un problema di pareha den kas di hende. Abo ta yega bonochi polis, bo ta bai den sala, anto mañan bo ta grabando. E ora ba ba cruza e privacidad. E pidanan ey legalmente nan ta bezig ta check, pero laga nos scucha e ex ministro di husticia, den su mundo e miho ministro di husticia di mundo cu no a soluciona nada pa Aruba, pa nos tende kico e tin di bisa awor ke ta ministro ma, awor ke no a regle, awor ke no a laga e cla, ban wak kico e ta pensa awor di bodycam. Pa mi a komprondé ku otro luna na yüli e proyekto piloto aki ta kuminsá. Tempu mi tabata enkargá ku e kartera nos a pèrkurá pa kompra di tur e materialnan. Prosesonan interno mester a wòrdu reglá promé ku nan por a us'é pasobra e ta hopi importante un ratu pa bo tene kuenta ku aspektonan di lei tambe kon bo ta Bai om ku e imágennan ku ta wòrdu grabá, kon bo ta distribuí e imágennan aki. Hopi importante tambe kon bo ta deshasí di nan, pasobra pa lei, ora bo wak e lei ku ta reglamentá e parti di persoonsregistraties, privasidat, bo no por keda ku e imágennan aki pa semper. Dus bo mester tin un proseso in place ku e imágennan aki ta wòrdu wardá na un manera sigur, ku hende no por, modo di bisa, hack e sistema anto bai ku e imágennan aki. Pero bo mester tin un sistema tambe. Práktikamente outomátikamente ku ta deshasí tambe di e imágennan aki despues di tantu dia. Dus esaki Kuerpo Polisial mester regla internamente, esaki ta reglá awor aki mi a komprondé. Dus otro luna, yüli, dus aki aki dos siman, e proyekto aki lo inisiá, manera mi a komprondé. Dus e polisnan tin mag di us'é tur kaminda pa nan mesun seguridat. Korekto, i e ta hopi importante meskos no, bon, meskos nos a hasi e tempu ei, promé ku nos a instalá tur e kámaranan rònt di Aruba, tabata tin diferente programanan informativo, tabata tin bòrchinan pegá, dus mi ta sigur ku kuerpo polisial lo tene kuenta ku e parti aki tambe, i ya, mi mi lo bisa e ta importante pa e mandatario en todo kaso perkurá pa promé ku nan usa nan, pa pueblo ta informá tambe ku ku polis tin bodycams i ku esaki ta wòrdu usá. E lei ta permití e uso di esaki, mi ke ta hopi kla den esei, lei ta permití uso di kámaranan, lei ta permití tambe uso di bodycams, pero e ta importante tambe pasobra lei ta bisa tambe bo mester informá e komunidat ku e materialnan aki ta wòrdu usá. P'esei bo por wak tambe rònt di Aruba. Tin diferente bòrchinan pegá ku ta notifiká abo komo siudadano, ey mi ta bai drenta den un área awor aki ku tin kámaranan pegá pa bo pa bo ta na altura di esaki. Esaki pues ta Minister Rocco Chong. E ta bisa bo ku m'a kumpr'é anke no ta reglá. No tin lei pero m'a kumpr'é si. Ah tremendo bo ta ruman. Hopi bon. Ma tu sa bo ta mihó di mundu. B'a kumpr'é pero bo no por us'é. Awoki Arthur Dowers mester bin kaba di hasi e trabou ku bo no hasi pa awo kuminsá ku un proyekto piloto i minister Dowers kòrda bon bo tin ku anunsiá promé no. Esei lei segun Rocco Chong bo tin ku anunsiá saka un aviso pone ku desde ein promé di yüli binti 25 polis di Aruba ta bai kana ku body cam pa bo sa ku ora un polis bin papia ku bo tin mas hende ta mira. Sea ta na Wari Polis of ta na Oficina di Ministerio Publico of ta na Seguridad Nacional, tur esei bo tin cu regla den ley. Ken ta bay mir'é? E polis cu ta grabando mes? Su superior? Ken? Ken mas tin acceso na e contenido di e bodycam? Ta con nan cuminsa bay keda regla pa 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 asina no tuende por sa adelanta kico ta pasa cu nan imagen na momento cu un polis bin atende cu bo, na bo un multa of para bo. Pa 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 search bo of kiko e tur esei e ta grabando bo. Ke men Esun esun nan a confirma mi ke esun nan ban di hotel nan tine y Sí, nan ta us'é pa nan ta e us'é. pa nan seguridad y pa e e turista etcetera etcetera pa nan safe side. Pasobra di bia tin turistanan loko tambe no. Sigur sigur. Nan ta echa boys bin gaña riba bo awor. Campeon nan ta. Pero pa bo sa. Pero nos a puntra ya caba speed fap fap nos coleganan a sali puntra pueblo entre otro Polis pensioná, dus hendenan ku sa. Kòrda tempu di sa, sa si sa. Sa si sa. Awel, nos I a nos check. a laga nos reportero ku sa si sa. Ku sa Bai kiko ta kaya. kiko. Bai kaya puntra pueblo. Nos reportero di mas bieu na 24 ora a subi kaya. Kiko ta loke pueblo ta pensa riba body cam. Nos mester sa, pasobra e politikonan ta bringa awor, avp ku mep, ken a bin kuné, Ramon òf Vanessa, ken a push'é, ken ta keda, ken ta bai. Pero ta nos ta pueblo. Nos ta paga. Ta nos ta paga. Nos plaka e belasting ta paga e fiesta aki, e comprament di cam cu kico. Anto nos a puntra nos ciudadanonan, nos oyentenan, siguidornan, e pueblo cu ta sostene nos, kico boso ta pensa cu polis ta cuminsa usa body cam awo den nan trabou? Nos ta riba kaya pa asina aki nos puntra pueblo kon nan ta haya e proyekto piloto di body cams. Ya e ora tin mas ban bisa transparencia hende por wak kiko ta pasando si of no rondó di e trabou di e polis no. Pakiko bo ta trata hende bon? Bo di mester body cam. Si nan tratao malu, ta nan problema. Me parece bien. I don't, I don't see the nut. Mi ta mira nut. No, mi opinion ta si ta pa mehora e e sistema no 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 tin inconveniente. Ami ta pensa ke ta un bon un bon medida. Polis lo introduci e body camnan. Con señora ta wak e idea? Para mi es bien que introduzcan la la cámara porque con eso va a haber mayor seguridad y entonces podemos estar, digamos si la persona hizo una infracción o la policía, o sea, pueden estar de acuerdo las dos partes, tanto la policía y la persona porque va a quedar todo grabado. Mi no haci nada malo. Pero ami ta bisa bo francamente, nan ta lat. Ku body cam? Kiba ta es ku body cam? Nos na Merca aki. Mesun kos ku America, ku Hulanda, e ta hopi importante pasobra e polis ta trata di hase su trabao, no tur tempo e ciudadanonan ta hasi kos manera nan ta papia. E polis tin un un e ta algo hopi balioso pa nos pasobra e ta proteha nos. Enton awor si e sentimiento den pueblo ta cu e no ta protehando nos pero e ta contra nos. Nan ta a manera excessive force paso ya e ta riba graba. Ata Kòrsou di ne kaba, nan mester a bin ku ne kaba. T'esei t'e kos ku nan mester a hasi. Oronde, pero mi ta sumamente kontentu ku nan ta bini kuné. Esei ta un kos hopi importante. Kaminda tur hende tin nan trankilidat. E idea mi ta ke ta bon. Bon idea, mesa tur kos ku por yuda ta welkom. Y asina aki nos pueblo a reacciona. Edward del Orbe pa 24 ora dot com tras di camera Diego Lugo. Nos ta prome den noticia. Bo, Edward del Orbe. Awen ke usa nomber Alama? Edward del Orbe. Amo ta, amo ta. Abuelo, hombre, hombre abuelo mi ta. Pues mi llama mi Alama. Eh? Den studio so ta di alaki dan. E foto Edward del Orbe. Pero, Bane bari para mayoria den comunidad ta na favor. E ta mitad mitad si, Pascal. Meneer Andersen ta contra. Ex police. Ex police Ta contra. Ta contra. Pakiko bo tin bin cu co? Rabia tambe. Pakiko bo mester bin cu body cam? E otro Eh, meneer. saludo pe tambe, Un saludo pe oyente tur tur dia. dia. E otro Saludo. meneer di edad respeta, meneer Kloscuri, ta traha cu mi tata si mi ta equivoca. Cuerpo Especial Urbano. Pero segun mi esaki ta un di e prome hendenan cu a cuminsa cu E ta cu Beveiligingsgroep Aruba, BGA, no bin seis no bin shete, tempo di e funda Watty Vos. E ta traha security ainda si. Awe as we speak, paso ami, mi a bai come cu un ami cu un ministro, mi a bai come un caminda na Guayaca. Ah, bo ta come cu ministro? No, nos ta bai combersa. Ah, ok. Ami ta amigo di tur hende. Mi ta amigo di pober, mi ta amigo di miyonario, di adicto riba caya, e pober riba caya, esun cu tin placa, esun sin placa. Esun ku ta sinta bou palo dal un beto. Tur. Mi ta sinta ku ne dal un beto tambe. Tur ta mi amigo. I Tur leu hende. leu bo ta sinta ku abogado ta. Tambe, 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 bo bo sa. Si nan ta mas mahos mihó. A buen entendedor. Bo pocas palabras. Ya bo sa. Pero pa bo sa ku e e. Ba top'é ora na e e restaurant. Cetra Security cuidando un lugar. Ma bai Esta come. e segun mi ta di Ma bai Kòrsou come no se si e tin un cachalo. aksento di Kòrsou. Si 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 ma bai come se Nan ta cachalo. laat na Kòrsou na mi como su tempu kaba. Ma bai come se cachalo lugar e ta cuida na post ambulance. Ai E ta nada. traha nan si. Si Nan no bo ta. tope. Homber clave si ta. E data avansa pero e man ta los E ke ta tei. bai ke men no bai faya kuné. Bisa saka un man riba bo rubo tot orde. Na bo un onderhouding ku ta bisa wel degelijk. Wel bai suave kuné. Bai suave. Saludo tambe ta mira nos tur berdia. Esaki ta nos hendenan ku segun mi otro ta meneer Gibbs segun mi ku tin e negoshi den kaya si mi ta ekiboká. Tambe, Tambe e ta duna su parse si. opinion. Y varios hende pues manera bo mira eh, wak e si bo sa ku a later Segun ba e si ta entrevista 50 e ta 50-50. mester tin un mucho muhe di habla Bonita español. den, Sa, sí, sí. ta manera como por arte de magia ora a la si people on the street semper tin un mucho muhe latino Pa también e no papia. lubida e, e español di San Domingo. Di, di San Pasobra di San Pedro de Domingo ta. Macorís, Ok, claro. vamos. Pero einan pueblo por haña un bista. E ta mix, no? E ta mix. Tin hende ta pro, tin hende ta Ami contra. ta pro. Pero um, Pa asina bo kita kualke duda di kiko ta. Ami ta kere ke ta bon pa tur dos. E ta, e ta brinda prome ku tur kos transparensia, esei nos mester. I ora bo bisa ku polis ta abusador, e ta grabá, anto ora bo ta saka afó si bèrdat ta tin So semper- ekseso, ekseso di, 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 di Segun akshon. mi e bodycam aki ta bai kita e poder extra ke polis tin riba bo komo siudadano. Pasobra si un polis para mi papia malu ku mi, ami bai bisa mañan e polis a papia malu ku mi, e polis bisa no mi no a papia malu kuné. Su palabra ta konta pa dos pasobra e ta outoridat, e ta huramentá, ami no. Ke men awor en adelante Awor nos ta se- polis ta bira lif. Poli- Mas li, e- si bo ta bisa ke polisnan ta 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 kon ta bisa? Ta eh, eh, ta ofendé bo of papia bruto ku Papia bo. bruto, falta bo respet. Awel e kameranan aki ta un tool Pa bo. pa nan bira lif. Pasobra ora bo yega para auto, e polis tin ku kuminsá na bisa, Bon nochi, bon tardi, bon dia meneer, ami ta Patrick Pascal, mi ta agent eerste klas, mi ta para bo. Asina. Sí, bon, mi por, mi por mira bo rijbewijs? Kada trabou tin nan forma di introdusí nan mes. Manera alá ora mi entrevistá un galiña bonita, mi sa, Bon dia dushi, mi mag di entrevistá bo? E dushi Mi ta mi un si keda ehèmpel. for eigenlijk si. No, Si, so- o ku bodycam si. Si nan pone bodycam No, pa alá- 24 ora, alá ta para trabou di E ta bia. trabou? Se ta yama nan dushi di bia. Ta cruza liña. Pero e, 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 e ta pa tur dos. Ke mehor abo bai mañan na bizo of na, na, na hefe di polis, bai bisa nan, polis X a trata mi malo, nan bo bai wak e tal dia, tal ora, bai check e, e bodycam si ta berdad. Pero tambe e ta un bewijsmateriaal pa e polis. Ora e polis pone riba papel ku ma bai detene Speed, Speed a falta mi respet, Speed a kuminsa bringa ku mi, e tin prueba. Mas e Ku no ta bodycam asina. t'ei. Ke Of men ku e ta ta, asina, mi sa. ku ta asina of ku no ta asina. Pasobra komo ke men e ta trese mas transparencia pa Esei ta. ambos banda. Sí, e ta bon, e ta bon. A mi ta Ke men ami no tin problema kuné. So, ah, sowieso bo no ta bai, bo no ta bai drenta aanraking ku polis zomaar. Mester a sosode algo pa polis bin seka bo. Ora bo tin fiesta na bo Si kas ku tin restaurant con back- pollo, bo no ta yama polis. Si tin bekvecht. Ante ora ei- Bekvecht. E, e, esei ta un tool importante. Wanneer bo ka- wanneer bo bisa bo, Alá tin su forma di introdusí, polis tambe tin bisa bonochi, etcetera, etcetera. Manera Carlos a da, Carlos a da lá, tempo e traha ku nos, ora e introdusí su mes, e ta topa un yonkuman bunita, e ta bisa, Dushi, mi bai entrevistá bo. Pa komo ne? Topa un mucha hòmber ku yei style, ku yei body, anto e ta Carlos! Alá ta kima bo kidenan, ke men asina bo entrevistá hende. Ora bo bira un gai yòn, bunita, Yen di kurpa kurpulento, bo ta bis'é dushi mi mai entrevistá bo. Speed! Speed! Konta ke piská! Ay, no. En todo caso, den otro informe, ban papia di ministro di Husticia actual. So, ama, ama, pa, ama ripará den 24 ora mi no ta comprende bo sta mas. Pa ocho aña largo Rocco Chong no ke hasi entrevista ku bintikuater ora. E kita mic, sera porta, pasa duru, e ta papia ku bintikuater ora. Awoki e ta bai ku ful mi notisia. Hende ora si kuminsá ta Rocco Chong so ta papia kinan. Ke men mi ke sa a la bira mep tambe den proseso. Mi di papia kuné. Pero laga nos duna nos amigo Arthur Dowers un chèns pasobra ta e ta e ministro di hustisia. A la ta keriendo ku ta Rocco ta ministro. Ta. Ta Dowers e homber cu ta manda den husticia y el a presenta na e conferencia organisa pa Stichting Reclassering y nan ta papiando aki di e trayecto halt, un trayecto nobo, nan ta yama het alternatief y minister ta ta presente awe y nos tambe claro ta tey manera bolo preto na bruid pa nos sigui e noticia di cerca. Conta nos. Asina ku hal ta brinda oportunidat na hóbennan di un sierto edat, mayoria parti entre diesdos ku na Aruba mi ta mira diesshete, Hulanda bintitres aña, ku nan ta e posibilidat pa si nan kometé un delito hopi leve ku nan por wòrdu presentá via di reklasering pa un ya un sankshon alternativo. E intenshon di hal ta pa bo por prevení ku hóbennan na edat hopi yòn i sigur pa kasonan no muchu grave ta haña un strafblad. Bo sa ku una bes bo haña un strafblad bo ta karg'é ku bo henter bo bida i e ta limitá bo posibilidatnan den komunidat. Anto e sistema di halt dus ta bai yuda bo pa kuminsá prevení krimen. Pasobra ku ora bes ku un hende kometé un krimen si bo por hañ'é den un trayekto asina kinan ku e ta rekonosé ku el a kometé un delito i ku e ta repentí tambe ku el a kometé i e kier kumpli ku un sierto sankshon alternativo pa asina ei e no kai den e sistema regular di strafrecht òf di persekushon penal, e ora ei ba logra ku en ba sa ku un hende for di krimen ba konsientis'é i ba mustr'é riba e echo. E konsekuensia di su su komportashon i ba por ta asta salb'é pa su futuro tambe. Komo Reclassering nos ke traha huntu i nos a bin den destaya destaká nos mes den añasnan ta trahando huntu pa eigenlijk. Hal ta un proyekto ku nos a kuminsá aña pasá ku nos a da nos a drai un pilot pa un aña anto el a duna bon resultadonan. E ta un samenwerking entre Reclassering, Ministerio Publico y KPA, principalmente Jeugd en Zedenpolitie. Aunke den e setting aki Ministerio Publico ta tin un rol di setting up hunto cu nos, pero den e ehecucion mes Ministerio Publico no ta hunga un rol asina grandi. Pakico? Pasobra e halt eigenlijk ta pa hobennan cu a haya nan mes den problema cu husticia pa delitonan leve, nan no. Nan kaso no wòrdu prosesá, nan kaso no bai yega Ministerio Públiko. Dus e hóben ta haña e halt ofresí na momento ku e ta un delito leve. Anto ora e kumpli ku e e trayektoria positivamente, e ora ei su kaso ta wòrdu será. Dus esei ta duna e hóben un chèns di eigentlik el a hasi un fout ku e fout no ta keda persiguí e rest di su bida. E. Te awor aki nos a tin basta, aña pasá nos ta tin 49 hóben ku a domei na e halt i e aña aki nos ta bayendo na 32 kaba. Dus bo ta wak ku e ta bayendo, e ta subiendo e oferta pa e hóbennan. Aunke ku nos ta bisa e halt t'ei pa yuda e hóben, pero nos tin ku bai kuminsá traha un tiki mas preventivo pa e no yega ni na un halt. E pregunta ta kuantu kasonan asina bosonan ta topa kuné durante un aña bijvoorbeeld? Ok, reclassering eigenlijk ta hopi mas breed. Nos tin hopinan ku eigenlijk ta kai sera pa delitonan leve tambe. I un promedio di shen, shen sinkuenta hoben bo ta haña ku ta haña nan mes den problema ku hustisia. Pa ku e halt, manera mi bisa ora ta 49 aña pasá i 32 te ku awor aki e aña aki. Nan ta kai sera pa diferente motibonan, diferente delitonan. I esei eigenlijk tòg ta un preokupashon pa nos pasobra bo ta wak ku e delitonan bou di nos hóbennan ta birando hopi mas serio i naturalmente e edat ta bahando pero tòg nos a bin ku e halt pa evitá pa na momento ku e hóben kometé un delito leve pa ya kaba tin un intervenshon pa prevení ku e sigui bai den mal kaminda. Sí, halt e sistema e halt sistema aki e ta halt trayecto nos ta hende hopi bon. Pasobra asina ke ta yudando e hobennan, e first offendernan, ku prome bia ta hasi un delito, ku nan no ta bin den konekshon ku hustisia. Esaki a logra di baha un poko loke ta trata e peso di parti hustisia no? Si tòg el a logra baha vooral ku nan no ta wòrdu persiguí dor di hustisia ora ku nan hasi algu leve no. Nan tin di dos chèns pa hasi algu. E ora ei i tambe ta konsientisá nan ku lokual ku nan hasi no ta bon, dus pa nan por kambia nan rumbo i nan pensamentu tambe, kual ta nos ta haña ta hopi bon. Esei ta Joselito Orman to? Bo Orman tambe ta polis di hopi aña. Tambe kombersá den nòmber di kuerpo polisial, nos mira otronan ekspertonan tambe. Ta trayectonan nobo pa duna hobennan un chens. Bo sa Patrick, awor nan ta bisa mi, y berdad un biaha mi a bay Corsou, beyando bek riba e parti body cam, mi a bay Corsou, mi a bay na kustwacht na Corsou, papia cu e hefe eynan, y nan tabata usando body cam na Corsou nan a cuminsa introducié. Kustwacht. Kustwacht, guardacosta. Bo ta mira yen di co, adrenalina, con nan ta, nan a mustra mi mas o menos con e cu e ta traha, nan ta wak Nan ta repasá nan mes intern kon e koa bai etcetera. Pero nan a stòp di us'é. Mi ta afeson na Aruba mi ta wak nan us'é. Ke mi ta kere na dado momento lei mi ta kere lo mi ta kere esei lo stroba nan pasobra mi ta kere pa lei e no e no ta e no ta Reglá. e no ta reglá. E ta posibel pero bo tin ku regl'é bo tin ku Pasobra na pasa un Aruba lei. nunka el a el a yega. Ke mi tin un kos ku e ta pegá un kaminda. Awor den tur notisia ku nos trese semper Nan ta kohe bòlter tambe i dun'é un ambiente un tiki mas chistoso. Manera un rato pasá ya kaba riba Facebook, mi amigo Ed Flanegin ya a pone su promé post kaba, Sende bodycam ora boso pasa den hanchi, mi mira. Mi mira, pasobra eigenlijk e ta biba na Merka. Ta biba na Merka. Anto ora e ke sa si tin Konta ke karni fre, ambiente, si tin karni fresco, Koe mi kaya Rembrandtstraat. Rembrandtstraat. Ke ora boso patruya den Patrai fan Rembrandtstraat. bai abou. Ku boso pasa poko poko check e galiña. Pega trafiko. Anto pa asina e e. Segun e polisnan ta pa nan kontrola e trafiko. Klaro, kontrola e karni. Keurmeester nan ta. Keurmeester e polis di San Nicolas ta. Y tin mas departamento Ta uno ta keur trobe na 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 Abattoir no? Abattoir. Na abattoir. Keurmeester, keur carni nan den Rembrandtstraat. Wat haya e. Ed Flanegin ta puntra ora boso pasa bay suave pa ora nan bay revisa e body cam e tambe nan merca por mira con ta cu e e ambiente den Rembrandtstraat. Anan riba caya na na abattoir Rodney Barreño cu mi amigo Libiey ta controla e carni di e kuater patanan. Pero esun di dos pia ta e polisnan ta pasa San contra Nicolas. Anto e ora Ed Flanagan na Merca ta haci un peticion general na Cuerpo Policial di Aruba pa ora boso pasa den hanchi bay live cu boso camara pa Body e cam. mira pa e mira si ta motibo pa bin Aruba bek bin tira un bista den hanchi den Rembrandtstraat pa bo sa. Loke bo ta mira si cu ora bo bay abou den Rembrandtstraat e cantidad di sushi cu tin patras di algun dje barnan. E esei ta sushinan ku ta bin djabarnan, pero chòlnan ta bai menta nan ei tras. I kada ratu Selimar tin doló di kabes pa piki kon aki i nos amigonan di Bureau State Inspector tambe tin doló di kabes pa atendé ku e asuntunan aki pasobra tur hende ke tin bar, tur hende ke benta sushi afó, pero ningun hende ke paga pa baki. Pero mester paga, Esei ta ruman. un problema hopi hopi serio. Bo tin ku paga pasobra e sushi no ta bai yega. Dum su so. Mientras tanto bo por like and share awe pasobra bo ta gana Buscuchi Festival di Satex Chubi di Satex Cups y Trempan cu 24 ora Malta Balashi E desayuno di tur Rubiano mainta cu un pastechi E Malta Balashi tambe bo ta gana Y tambe bo ta gana Karchi pa Bashaka and Friends su show Bon Te Dimas djasabra y djadomingo den centro di bario Dakota. Bo por reserva 594 6667. Tambe e ticket miyonario di loto di Mini Mega Plus ta den e envelop di loto cu bo ta wak riba nan. Asina ta prepara y Bingo Aruba tambe pa djadomingo awor sinkor bo ta on cu Bingo Aruba cu Amor y Despecho Bingo. Esei ta bai bira e nòmber dje bingo ku ta bai tin pa djadumingo awo i nos tin e ticketnan tambe pa esei. Pues hopi premio tin, manera bo ta mir'é aki, buskuchi pa kome wikènt, malta pa bebe, chubi tambe i hopi kos mas pa bo partisipá. Ta kinan so bo ta haña e premionan aki ora ku bo ta like and share E live di 24 ora awor aki, awor aki ku enfoke. Anto Aruba tambe lo bida ariba ku dia 12 di juli San Nicolas nos tur ta bai. Ranka sali bai San Nicolas pasobra ala tambe lo bai tei huntu ku Mike's Disco pa pone e ambiente di bachata. Ta un dominicano e homber ta no. Ok, pa bo sa. Anto esaki ta sponsored by Enfoke ku 24 ora. Ambiente, bachata ku Tita, 12 di juli, bucket di serbes, yega bo tin ku yega na Fan, Main Street na San Nicolas, na final di kaya. Ora bo yega na final di kaya grandi na San Nicolas, bo man robes, bo ta haña Fan. Anto bin konosé Tita. Tita lo tei ku hopi amor pa habri bo serbes pa bo i duna bo den bo man. Ku e bachata di sinkor pa nuebor. Sinko djatardi pa nuebor di anochi, ambiente na fan ku e bachata ku Tita, anto Mike's Disco lo pone ambiente, entrada ta gratis. Jonathan Smile. Lake ta pone ijs. E ta pone ijs pa E ta bo. basha ijs pa bo. Ta bai tin tur hende. Jairo ta bai tei tambe. Mane Butch semper Kunuku ta para na Butchi porta. Kunuku djis pa dabo bon bini. Bon bini. Pa habri e porta pa bo. Dwight Leoneta ta enkargá ku e parti di biar. Di biar tambe. Tene taki den su man. Anyhow, ya bo sa. Anto mañan tin ambiente na Oxygen Cocktail Lounge. Mi mama bisa mi ku e kier bai e fiesta aki. Bo sa ta hasi aña. Kuantu nan ta kobra? Mi di mama ta gratis. Mama di ku yega. Ayer nos a topa Claudius. E ta ku ala ayer. E ta ku ala ayer. El a kanta? El a kanta, si. El a paga lus? El a kanta My Way. My Way, ok. Ke men pa bo sa ku Oreo, 28 di yüni, Oxygen Oxygen Cocktail Lounge, tur esnan ku di Kòrsou, bo ta stima stima Claudius, ke men pa boso sa unda e hòmber ta e wikènt aki. Anto awe den kaya, ha! Hotdog di Alex t'ei presente. Tur su hotdognan lo t'ei pa e pusha nan den pan pa bo saboreá. All Beef Hotdog House lo t'ei den Kaya Grandi. Pero si bo tin un aktividat, bo ke pa Alex Lambrino stay ku su hotdognan, 747 76 dieseis. 747 76 dieseis. Bo ta haye awe despues di sinku or, seis or. Bani bon bini bazar den Kaya Grandi. Asina ta, si pa bo sa ku nan ta bai tin hopi ambiente. Sinku di juli, Guillermo Davila, Jesse Uribe lo bai tei na Aruba den Entertainment Center. WhatsApp nan 594 14 90 pa bo ticket. Amor y Despecho, 5 di juli, Jesse Uribe, Guillermo Davila. Eigenlijk awe mi mester a ticket. Julisa, e ticketnan ku bo a primintí mi pa nos rifa, nada a yega ki banda. Laga sa, laga sa, pa nos sa. Anto awoki bo sa dilanti korte tin un edifisio, einan bo ta haya ticket kumpra. Esun general, 75 eldo. Bai p'e. Dilanti korte, tegenover di korte tin un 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 ta tin un restaurantenan, einan nan tin nan ofisina, wou bo bai p'e. Esei ta mko. I Oxi Plus, kumprando Oxi Plus bo ta biba largo i na botika di servisio si bo kumpr'é bo tin chèns di gana Breakfast for Two. Kòrda riba e teka tambe pa bo kontribuí pa sostené Club Kibrahacha pa asina nan por sigui traha pa mantené nan adulto mayor. Nan tambe tin un rifa ku hopi premio, anto bo ta haña bo ticket na Club Kibrahacha, Paleis Oriental, Flora Market, Office Systems, Aska, Douco, Luker Jewelers, Van Dorp, Dakota, Van Dorp Noord, Botica Santa Cruz, Seguros Geerman, G-Spies y naturalmente contribui na Club Kibrahacha. Ban sostene nan. Dòkter Patrick van der Linden tambe ta ei pa bo pa yuda bo haci e cambio n'e body cu abo tanto tabata desea. Liposuction, tummy tuck, breast augmentation, breast lift y hopi cos mas pa bo abdominal plastic surgery nos pa hacié. Tin ley oe plan, bo ta paga poco poco, ora bo ta cay paga nos ta dal bo opera nechi nechi. Traha bo consulta 699 0499. Tambe nos kier a bisa bo cu Terras Bar and Café ta e lugar di ambiente Awe di nuebor pa diesdos or, dja, djaweps tin karaoke, den siman shete pa nuebe tin happy hour y bo ta pasa ratonan hopi hopi dushi mes na Terras Bar and Café. Nan ta habri y nan tin yen di ambiente y banda. Primito Pest Control ta e raton matadó, flit paden, flit pafó, Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta primito Pest Control. Bo mes por bai kumpra e insektisida, e insektisida, abo mes por kumpr'é trankil i bo mes por kumpr'é trankil i hasi e trabounan pa kaba ku e insektonan ku ta un molèster pa bo. Esei ta na Primito Pest Control, nan kiosko ta na Dakota, pariba di Subway, pariba di Nagico na Dakota, einan e ta situá i si bo tin pregunta di e problema ku bo tin, nan mes ta kontestá bo i yuda bo. Mañan 28 di yüni, Gran Raspa, selebrashon, Villa Florarina, kompetensia di kabai. I tambe kòrda ku Bolas Krioyas tambe ta on 26, 27, 28, 29 di yüni na Papaya Ranch. Anto ta bini entertainment, ta bini koi kome. Anto ta 35 aña di aniversario di di um, di bolas y tambe tin Bonaire, Kòrsou y Aruba competiendo cu otro. Y na campeon te cu tresor, e champou ta warda bo. E champou ta warda riba bo tambe. E champou ta warda riba bo na campeon. Bai campeon. Bai busca bo champou cu bo pargo. I tambe kabes ku wan steak bo prepara un bon sòbi bo bo koi forsa. Bo ke buni? Nan tin buni tambe. Aruba, tende, disfruta di e Bazaar Sale Event na Lingen Songs e weekend aki, 28 di juni. Bo no por perde. Djadomingo 29 di juni. Join na entrada di Lingen Songs na unda lo tin diferente produkto di non-food na prijsnan special te cu 70% di descuento. Probecha y bay p'e. No lubida, bay p'e mesora. Tambe mi kier a bisa bo cu esey ta na Liansong, so probecha. Tambe shownan mi kier a bisa bo cu Marina Pirata dia 28 di juni di diesunor y mei Pa tres or, diesunor i mei mañan, pa tres or, nan ta bai tin kuminda. Reservá 735 7155. Ban steun pa nan sigui traha riba e lugá, pa Marina Pirata habri bèk pa bo sinti riba e pir rondoná di piská pa bo saboriá bo kuminda. Pero mañan nan tin special pa bo, nan tin special Lenten Sea, tenderloin, lobster, garlic shrimp, tur kos di diesunor i mei pa tres or. Reservá awo, 735 7155, esei ta e number ku abo tin ku yama pa reservá bo kos. Tambe mi kier a bisa bo ku CMB, Caribbean Mercantile Bank, mas ora dediká na sirbi bo mihó. Nos ta hopi kontentu di por ofresé nos klientela mas akseso na asistensia bankario. Nos servisionan di yamada lo tin orarionan ekstendí pa asina sirbi bo mihó. Den siman, di djaluna pa djabièrna, di ocho di mainta te ku ocho di anochi i den wikènt, riba djasabra, di nuebe di mainta pa unor. Yama nos awe, ban kombersá na telefon 522 3000. 522 3000 ta e number di telefon. I manera bo bisa bo, ban kaya bek. Ta on. Pero like and share prome kesei pa bo gana premio. Ate bia e premionan aki un biaha mas. Ate e premionan aki pasobra bo merece di gana ku Enfoke ariba 24 ora su Facebook page. Like and share pa nos ta on. Anto nos tin AJ de Gruil ku ta huntu ku nos awe un biaha mas pasobra E ta bisa bo. Awe te ko. Awe te dia, ruman. Awe te dia ku bo tin ku baha den kaya grandi. Baha den kaya grandi pasobra tin ambiente den kaya grandi atrobe. Papia ku nos, ruman. Bo ko a bai, ruman. Ko a bai, ko a bai, ko a bai. Ei m'a mira ku tin yen di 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 instrumento, ku ta wòrdu prepará, kaya será, etsetera, pasobra un ta solamente kaya grandi. Lora bòk ta yega den eskina babou di Gaucho tambe tin ambiente. Correctamente Speed Patrick. Nos ta kla, nos ta ready for the show. Kaminda será, stage nan ta poní, bañonan ta instalá. Dus awo awe sinku or ambiente ta kuminsá. Manera Speed mi a bisa na e schuin tegenover El Gaucho nos tin un Plaza Comercio, un proyecto ku a wòrdu kuminsá dor di Minister Geoffrey Wever. Einan ta bai tin Rincon Boys Ku DJ Splash, Gspies, hopi aña kaba ta haciendo tremendo trabou. Nos ta gewoon agrega na e succes ku nan tin di tur e tempo kaba. One of a Kind, DJ Edson, ku Rafael, Eric Rafael ta bai toke nan. Plaza Cultura, net patras di Niki Habibe. Nos tin ku biba nos kultura, tin Deragai siman aki ka pasa. Nos ta bai tin full kaya grandi, ta bai tin varios demostrashon di Deragai. Mi ta invitá pa pueblo bin wak, bin puntra, bin sea kritiko i puntra dikon Deragai. Fe unda ku ke sali, dikon e koki tei. Hopi no sa, no? Hopi no sa. Anto si bo wak bo naturalesa rònt di bo, it makes sense. Dus, you know, mi ta invitá pueblo tambe pa bin bin eksperensiá i hasi pregunta i wak i tende e historia i i tras di Deragai. Nos tin Kids Corner completo cu Dino Jump, face painting, suiker spin, popcorn, churros, inderdaad mane Piet a bisa, hot dog nan tambe t'ey completo enanan. Ban di bo mini bazar. Einan nos amigo Alex Lambrino stay cu su hot dog. Correctamente. Nos tin Plaza La Linda tras di Dufry, DJ Sky, Data Panic cu Infusion. Y Plaza Danileo cu ta bay tin DJ Devon, DJ One of a Kind y Steve Andreas cu Nuts Beats ta bay toke nanan. 30 tent, mas cu 30 tent. Mister a hala un par di tent awe. calor pafó enanan, pero sí, mas cu 30 tent ta bay tin, cuminda, artesania y cos dushi pa come. Gratis entrada ta ta. Entrada lo ta gratis. Entrada gratis, parkeo ta gratis. Drenta di cualkier caya. Drenta di cualkier caya, tin suficiente parkeo den caya grandi, tram ta core, dus si bo cansa di bo cansa y cana, subi bo tram, core bay di un banda. Bo bariga ta yen, bo a bira pisa, subi bo tram. Subi bo tram. Tremendo. Dus, si, mi ta invita tur hende bin, sa ki di dos edicion, prome edicion tabata un un succes completo, hopi hende riba pia, hopi hende bin, bin experiencia e nostalgia, e antes di ta den caya, pasa dushi, shopping, hopi shopping tin, Renaissance ta tambe a dicidi di du meia biaki, nan ta abri te oranan laat awenochi, dus mi ta invita pueblo completo pa Ban bek kaya. Ban bek kaya! Asina ta awe cinco ora en adelante pueblo ta bon bini te cu anochi ban goza dushi ban bin ke muchanan pasobra tin kope muchanan hunga tin ambiente tin musica y hopi show tambe y ta bay tin un cona cu nos amigonan Arends di kinan di Dufri. Dufri tin un evento tambe, un Pride, segun mi, block party, toch? Inclusive block party. Inclusive block party. Inclusive block party. Inclusive? Inclusive. Block party. Ala tin kaartje VIP nan pe bai. Ke men pa bo sa. Bai basi, no bai basila Lisa. Taha. Sabe je ook Bo ta, bo ta gewaarschuwd. Oké. A bira dos or mas ocho minuut awe for di ora di tardi pues te anochi um, ban bek kaya. Pero tin un hende no ta bai bek kaya paso e ta Despues ku Paskel a kim'é El a- pasobra el a bai kore den Cerro Colorado preparando pa bai e ronde van kon Aruba. Aha, el a bai ku Ataniro. Nan a bis'é no, bo ta bai hen un ataka pasobra el a kaba el a bai ku Ataniro el a bai kome tur e kuminda di Yuyu Ataniro su restaurant La na Morena. komienso di Fortheuvelstraat. Anto Pero la morena, e, si. Pero awe e no ta bai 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 kaya pasobra su liña ta na awa pa e premio di mini mega. Anto mira kon su liña ta na awa. Bon por imagina, wak espe. Kon bai Tarek? Konta mi, kon mi por yuda bo? Wak. M'a kansa di bai gym, m'a kansa di meal plan, m'a kansa di kome lechuga. Ruman, mi ta kla pa drecha kurpa aki. I kiko asina bo ker hasi ku bo kurpa? Dokter, Masha fácil mes. Mes ku e gaki. Kurpa kòrtá, bras sangrá, bras i baranka asina wak asina. No ta hopi trabou. Fácil. And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Dokter, sorry, e ta paga cash of swipe? No, niun! So mi di pag'é ku e jackpot di Mega Plus di un miyon florin! Bo ga, bo gana e un miyon ei, ba bai ku enfermera tambe. Ba bai ku enfermera. Ba bai ku enfermera. Bo ta bai ku asistente di dokter, hermano. I. Dokter Patrick van der Linden perde su secretaria mesora. I hermano, wak si Patrick van der Linden por yuda bo tambe den operashon pa e kita e baila di Juni Gil ku bo tin. Bo tin un swing di Juni Gil ei, men. E para. Tanto kos pa e loto djawe nochi. Ora bo wak bo ta baila, bo kere ta et mond ta baila. Bo tin e swing mesun ku et mond sua. Mira aki, no baila mucho, so Larry saka un man rubo tot orde. Esei ta Tarek Ras ta prepara pa e premio di un miyon florin ku tambe tin awe di Shete heldu so. Mini Mega. Shete florin. Bo bo mester tin pa bo gane. Bo por kumpra e numbernan loko Of ko, mira nan aki, esaki ta esun djawe, esun mas abou, mini mega plus. Plus. Shete heldu, un miyon bo por gana. Ken no ke gané? Anto e homber ke men ke gané, homber ta haya six pack completo. E ta bay haya. E di ke no ta swipe, e no ta paga cash. Ta e un miyon ta konta. I ta asina E ta bai gané. Segun e homber e ta bai gané koe. Men, well, ora bo gané, kòre riba nos. So bo bai mari, bo pèrdè mapa tambe. Sí, masha di mi ntende. Masha di mi ntende no. Mi men, Esa la gané kaba. Segun mi la gané kaba, anto el a keda keto. Ta sa en sa. Sí, se ta mané, ta, ta yama mas, ta nada. La ya plaka, lo lubidá riba nos. Sí, ta namorá tambe, bo ntende. Gaña! Sí, bai riba krusero, ku bien ko. Jesús, eh. Gaña mama lo brou tu pie tambe. Sí, sí, sí. Ta masha, masha namorá mes. Ah, no, ora ta kla, no. Mientras tanto tin Dos or mas diesun minuut caba, pero mi cu nos bay nos kier trece tambe mi amigo Minister Geoffrey Wever. Ta tin resientemente un entrevista ku nos i el a papia riba ku e aña aki ta un aña di un poko reto pasobra Aruba tin ku paga dus gobièrnunan den pasado fia sèn, fia sèn, fia sèn i parse ku e aña aki hopi di nan ta mature, hopi di nan ta vense mester paga bèk i Aruba tin un debe pa paga di mas ku mei biyon florin, mas ku 500 miyon, mei biyon, milyard mester paga bèk na debe. Di 25 y pa papia un rato over di e aprobacion di e Ley di Proteccion di Consumidor cu a wordo aproba unanimamente den Parlamento siman pasa djabièrnè. Pero nos bay cuminsa cu e parti di e refinanciamento di debe di Aruba den 2025. Aruba tin un debe nacional riba mercado local cu por ehempel e banconan, cu companianan di seguro. pero tambe ku institutonan internashonal, por ehèmpel bankonan na Merka, i den mas o ménos un suma di un bion dòler. I tin un, ya, Aruba tambe tin un debe ku Hulanda ku nos ta yama e Covid loan di e nuebe shenti seis mion florin ku a wòrdu fia prestá durante di Covid. I e debenan aki, diferente di e debenan aki tin loke nan ta yama maturity dates, fechanan ku nan ta kaduká i nan mester wòrdu repagá. I esei ta lokual tur aña e ehersisio aki ta wòrdu hasi i e aña aki Aruba mester repagá 533 mion florin na debe i e debenan ei ta wòrdu pagá den tres modalidat, un di nan ta ku nos ta pag'el un di nan ta ku ta pag'é ku e surplus, na e momento aki pa 2025. E surplus ta proyektá na 78 mion florin, ku na e momento aki ta 1.2% di nos di nos GDP, dus di nos ekonomia. E lei di laf ta preskribí ku esaki mester ta 1% i na e momento aki nos ta na 1.2% di di loke ta pais Aruba i esei ta reflehá esei ta ekivalente na un suma di 78 mion florin ku lo wòrdu usá e ora pa repagá parti di e debenan aki, pero manera por wak riba e gráfiko ku esaki no ta Sufisiente pa por pa por paga ful e debe i e ora e modalidat ta ku ta hasi préstamonan nobo pa paga esunnan bieu i bo ta ekstendé e maturity date. Pero nos a puntra minister, despues di hay un surplus cu yen di ahuste y medida, con esaki lo afecta nos pueblo di Aruba? No, e e al contrario, e manera nos a pudi menciona, nos tin nos tin un debe nacional caba, e debe ey ta carga un interes, ok, nos ta nos tin un nos tin un debe nos tin un interes anual di mas o menos doshen y casi treshen miyon florin cu bo ta paga tur añanan interes na tur e debenan cu pais Aruba tin di tur e añanan. Dus manera bo ta wak kinanan cu 69% di e repago Ta debe nan prome ku 2017 den diferente añanan i bo ta wak ku e e interes ta pisa riba bo presupuesto dus e ta limita bo espasio pa duna bek of pa inverti i dor di ya dor di dor di baha e debe ku e surplus bo ta baha bo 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 peso di interes anto esei ta duna bo mas espasio pa bo por duna bek dus si por ehempel bo no ta Si nos no lo ta usando e surplus pa reduci bo debe, esei ke men ku semper bo interes ta keda halto. Dus semper bo ta keda te kinana i bo no por, ya, duna bek, bo no tin espacio pa pa inverti. I mirando e maneho financiero, dus e maneho financiero ku bo ta usa bo surplus pa reduci bo debe, bo ta reduci e regastonan di interes tur aña ku bo ta hasi e tipo di pagonan aki, bo ta reduci bo bo interes i manera señor Paris a menciona, Ta ta te ku bo surplus bo por paga bek. Riba esei bo no por pasobra simplemente no tin mas plaka ku esei. Ni si nos kier nos no no lo por òf bo tin ku hisa bo surplus, esei por, pero e ora bo tin ku por ehèmpel hasi mas redukshon den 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 sierto gastunan i i hopi espasio ei no tin mas òf bo tin ku oumentá bo entradanan i esei ta algu ku nos ta kere ku no ta di e momento aki tampoko mas. Ta kere tur e oumentonan ta ta na un maximum kaba i ta e manera aki nos lo redusi e ora e interes pa krea e espasio finansiero tur aña pa por por duna bek. Dus e e e prestamo riba su mes no lo tin impakto negativo pa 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 e pueblo. E e e e bon ta ku nos ta keda Di forma aki keda kumpli ku nos obligashonnan i esei ta hopi importante tambe den ful e maneho di di debe di pais. ku nos ta hasi esaki riba e fechanan stipulá ku nunka Aruba a yega di default. Semper ta kumpli ku lokual ta pará den akuerdonan di préstamo. Esei ta algu ku e bankonan ta ta rekonosé tambe i ta hasi nos asina un pais asina atraktivo pa por duna préstamo. I mi ta kere e e akseso na kapital, manera señor Paris a mustra riba e gráfiko di tur e debenan, ta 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 hopi importante pa bo tin e akseso ora bo mester di e préstamo pa bo por repagá un debe ku ta madurá. Pasobra si bo no tin e mekanismo ei, e ora e konsekuensia ta ku bo ta default, bo bo ta den inkumplimiento ku por ta un banko internashonal i esei lo afektá bo rating agencies-nan i e ta trese tur tur sorto di konsekuensia finansiero negativo pa bo pais. Dus hasi esaki na un forma hopi kouteloso i prudente ta. Esei pues ta ministro Geoffrey Wever, bo ta sinti si ku e tin ku bo kontrol. Bo ta sinti ku esaki ke ta papia, bo ta sinti ku e e ta dominá e materia, kontrario loke nos a tin den gobernashon anterior. Un minister Xiomara Maduro ku tur respet, pero e no ta dominá e materia di finansa. Oke bo tin un tax lawyer na kabes, un persona ku a studia derecho fiskal, e ta un hurista pero el a studia apart, tin mesun estudio ku señora Evelyn Wever Croes. I den e kaso aki awoki e ta na kabes i e ta perkurando pa i mi ta hasi hopi bon, e gobierno anterior tambe a kuminsá kuné, mi ke bisa esei tambe, kuminsá paga debe. Aruba ta kada aña fia, pero nos no ta baha e debe. Nos ta keda paga loke nos debe, ora ke ora e debe yega nos ta bolbe fi'é. Anto bo ta keda den un sirkulo visioso. Esei Hulanda ku CFT ta bisa no, baha bo debe, ke men pag'é, anto no hasi mas debe. Zòrg pa bo krea un surplus pa bo por sigui maneha, pero bo ta baha bo debe komo pais. I nos mester dje. Nos a mira den covid, ku nos por a bai na Hulanda, fia nos nuebe shin dieseis mion. Kon Hulanda por a fia nos e plaki? Pasobra nan tine. Kon nan tine? Pasobra nan ta spar. Nan tin surplus. Nan ta hala, nan ta traha dam warda awa. Na Aruba komo bon Rubiano bo ta gast'é promé despues bo ta mira kon bo ta trah'é. Esei no ta bon. Sòrg semper bo tin un algu chikitu den banda. Mi amigo Edwin Tromp tabata un tata pa nos tambe, ex direktor di Aruba Bank, RBC, First, etcetera. Edwin ta bisa nos ora Speed come ta bisa ah bo Edwin nos tin placa fia ke men placa no ta problema placa fia no ta problema paga bek te cos y semper el a zundra nos y bisa nos semper percura pa bo tin un cos den banda he spaar wak bo tin un potje chiki spaar un miyon florin Pero zorg pa bo tin sèn den banda. E ta bon pa bo, e ta bon pa bo rating. Mañan bo bai banko, bai fia plaka pa kumpra outo, kumpra kas, pa kualke kos, nan ta mira ku e hòmber aki ta spar. Kiko esei ta bisa di bo? Banko ta wak ku bo tin un disiplina di spar. Hende ku ta spar tin mas e tendensia por paga bèk. Si bo no sa spar, ku tur luna bo plaka ta kaba, tur luna bo mester bai fia plaka di kolega, tur luna bo tin ku bai Island Finance, esei ke men ku bo no tin bo finansas dominá. Anto esei ta algo ku Aruba komo pais awoki kier logra. El a kuminsá bou di gobièrnu anterior, mester bisa esei si, i awoki e minister aki tambe ta kontinuá bien ten popa pa baha debe. A kosta dje pueblo su su kartera si, no? Si, pero Pasobra mi ta skucha, pero mester poko baha dia mi a mira gastu. un publikashon di por ehèmpel mi amigu Dango di Bèr a bisa, Hesus Dango, wak esaki ta loke bo a esaki ta loke bo a haya. Nan a kòrta tres miyon den presupuesto Di enseñansa. Mi ta bisa bo, tin hende tin bia mi ta sinti ku nan tin kurashi pa ekspresá. Paso Dangui ta bisa ku nan a kòrta tres miyon den e presupuesto supletorio pa loke ta enseñansa. Tres miyon pa henter e presupuesto supletorio. Anto e ora mi ta sinta pensa un rato, mi ta bisa, Dangui, abo a kòrta sinku miyon pa luna, pa luna! Riba kustia Di remedi di remedi y cuido di salud di nos pueblo. Pa luna, 60 miyon pa aña. E ora nos mester bisa bo esey. Tres miyon di enseñansa den un presupuesto supletorio corta pa henter un aña. Aba corta cinco miyon pa luna. Pa manke pueblo sin remedi, sin cuido drechi. E ora nos pone den un balansa, no? E ora e balansa keda asina aki si. Esun, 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 Esun di bo ta aki riba nan, of esun di bo ta aki nan ta pisa hopi mas ku esun di tres miyon. Mi ami ta kompará, pasobra ora mi skucha, dependé kon bo sta papia, ken ta papia, mi tin ku mesora trese un otro banda pa mi mustra, kónchale, esei si ta un baina. Pero, biniendo bek. Mane Diego Lugo ta bisa, Hesu baina. Hesu baina. Hesu baina. Pero papiando di plaka, tin un gai ku hopi plaka. Ku ta hasi kos di sinbèrgwensa. Nos a hasi tur intento kaba pa wak si Kónchale por skapa e hòmber aki su kara pasobra e trahadónan ta rabiá. Anto bo sa no, tin ora mi ta bisa tin anto e ta biba na Aruba no, pero su negoshinan e ta gana plaka na Aruba. E ta strika plaka na Aruba, e ta biba na New York, henter dia parse riba stock market. Ta strika miyones, miyones. Ta trata aki di Milton Berlinski. Trahadónan di Aqua Grill tin un par di luna wardando nan plaka. Anto, shon, skucha, ménos, ménos, no nuebe trahadó, nuebe trahadó, ménos di shen mil dòler, Entre tur e nuebe trahadónan, di kual tin algun ku tin 20 aña, mas ku 20 aña trahando. Anto, entre trahadónan aki, ku tin entre otro algun di nan ku tin 20 aña trahando, e suma ta ménos ku 100 mil dòler. Aparentemente ta ku 130 mil, entre 130 ku 100 mil dòler. 130 mil florin ku 100 mil dòler. Anto, e manera aki, ku ta un miyonario, skucha bon, E ta e tin negoshinan, e ta e tin diferente negoshi na Aruba, doño di un dje doño di hotel, doño di mallnan pabou aya, etcetera. E tin Aqua Grill. Anto el a sera lugar paso otro ta bay habié. Nan no a habié ainda, paso e no a come across ainda ku e trahadónan. Pero aparentemente tin trabounan a kuminsá tuma lugar di konstrukshon na Aqua Grill pa un otro lugar tuma over, siendo ku e ke mand'é bankarota pa no paga e trahadónan. Anto mi pregunta na Milton Berlinski, Abo ku ta biba na Merka, bo ta un miyonario, biyonario, hopi plaka, na Aruba yen negoshi, trahadónan a zòrg pa bo negoshi pa mas ku 20 aña, anto awoki bo no por come across? Mi ke men, abogadonan, boso tambe ta biba akinan, boso tambe mester tin kurason pa nos yunan di tera. Bo ta kere un hòmber ku ta gana biyo, miyones pa aña na huur cu etcetera lugar berdad ta tur rubiano diverti pero trata bo rubianonan nechi trata nan nechi nos a purba tur manera pa e nan regla e cos aki pero na dado momento si no por y abo ta koppig bo ta cabes duro bo ta hunga cu no pasi bo nada e ora nos tin cu expone bo nos no tin miedo di bo nos ta expone bo señor Milton Berlinski pa bo sa Ku loke bo ta hasiendo ku e trahadónan no ta bon. Bo a traha un karta kaminda bo ta bisa nan ku bo ta paga nan nan salario mientras e lugá ta será, etsetera, pendiente. A keda sin paga nan. Ni esei bo ta kumpli kuné. I nos tin e karta. Ke men ni esei bo ta kumpli kuné. Loke bo ta hasiendo ku e trahadónan aki ta un abuso i no ta gran plaka. Ta ménos ku 100 mil dòler. Mi pregunta na mi gran amigunan Dames Ellis i David Kock di bufete. Hermano, abo su nan no por bisa e homber leu mai e koki i atendé ke plaka aki ku ta. Sodó di frente di e trahadó Ruman, rubiano, i ta, derecho riba i dje. ta un druppel ariba un heita plat pa e homber ki. E homber ki no ta miyonario, e ta multimiyonario. E ta, e tin share den hotelnan, share den botikanan, e tin mall pabou aya, e tin negoshinan grandi. Ganando miyones akinan na Aruba, bibando afó, anto bo ta kastigá e hòmber chikitu rubiano ku ta traha i ta traha den bo lugá. Nuebe trahadó, suma total ménos ku 100 mil dòler. Bo ta kere normal bo keda kastigá e trahadónan asina aki, stroba nan, anto ya bo ta kla pa hira un lugá ku un otro negoshi tambe ku aparentemente ta Patricia's, ku tambe ta un den un di e mòlnan ku e ta do, ah? Merikano. Merikano, ku tambe ta den e mòl. Di su meu mòl. Di su meu mòl pa bou ya. Dilanti hòl di en. No hasi kos ei, meneer Milton Berlinski, no hasi koi. Pasobra nos a purba tur manera via otro kanalnan pa e koki wou reglá. Pero aparentemente bo ta kabes duru, i si bo ta kabes duru, e ora nos tin ku mustra e pueblo ki tipo di hende, bo por tin hopi plaka, pero bo ta trata malu e hòmber chikitu, i esei pa nos no ta bon. I bo tin ke bo kurpa den baina. Segun mi trahadornan bai na Minister Wendrick Cecilia tambe di Labor. I segun mi nan tambe tin un proseso andando kontra bo. I mi no ta kere bo ke bai daña bo nòmber ku nan hiba bo korte, e e e media attention ku bo ta bai haña pa un suma chikito, pero pa chikito ke ta, ta un suma ku e trahadó tin derecho riba dje. I ta nifiká hopi pa nan. Pa abo e no ta nada. Pa abo e no ta nada, pero pa nan si. Anto abo no por trapa riba alma di rubiano si bo tambe ta rubiano. Pero mi ke sa plaka bai pa bo kabes, anto bo tin ku bo tin ku aterisá. Bo tin ku aterisá, pone bo pia na tera, anto kumpli ku bo debernan ku bo e trahadónan ku bo a kita for e trabou inhustamente, keda sin paga nan. Primintí i no kumpli. Ya bo tin plaka. Ta kuestion bo no tin sèn. Bo tin e plaka pa pag'é, awèl bi un bon corporate citizen di e pais aki. Bo ke gana plaka na Aruba, bo ke disfrutá di e prosperidat di e pais, di e pueblo aki, di e pais i e rikesa ku e pais aki por duna danki na nos hendenan, awèl trata bo hendenan nèchi. Trata bo rubianonan nèchi. Na Merka bo por echa baile aki. Na New York, na Goldman and Sachs bo por hasi koki. Awèl aki tampoko. Nos a purba tur manera via bo amigonan, bo socionan, abogadonan, purba un manera pa regl'é, pa e Nos tur trahadónan, dos. pa e trahadónan por haña nan sèn. Anto tin un final felis. Pero ta parse ku ta guera bo ke bai ku e pueblo di Aruba. Awèl e ori mester eksponé bo pa hendenan sa ken bo ta, ki tipo di hende bo ta. Pasobra bo por tin plaka. Bi tin mas rubiano ku tin mes òf mas hopi plaka ku bo. Nan ta trata niun rubiano malu. I nan ta biba aki, nan ta Nan ta traha biba aki. aki, Ah, bo nan na, ta bo trata tin trahadónan bon, tur trahadó ta papia bon di nan, tur kos ta drai nètjes. Bo mes ta partisipante den un hotèl na Aruba. Bo sosionan tur ta bon mirá. Niun trahadó di bo hotèl no ta keha, pasobra e no ta trata nan malu. E ta kumpli ku nan, paga nan. Pero e negoshonan ku bo tin di bo so, ta manera bo tin un problema ku atendé i kumpli ku bo responsabilidat komo doño di trabou. Ora bo tin hende traha pa bo, bo ta responsabel pa nan. Nan ta kumpli ku bo tur dia, traha ocho ora, tin bia asta mas. Anto awor ora bo tin ku paga nan, pasobra abo disidí ku bo ta sera bo negoshi, pasobra bo bo no ta sirbi pa maneh'é, pa bo duna un otro hende bai maneh'é, pa bo ku si bo manehá restaurant, pasobra niun di bo restaurant no niun ku bai bon. Anto e ora bo ta pone, bo a bai hür e, anto e trahadónan ku ta trahando ku bo, bo a benta nan riba kaya. Nan no por yuda ku abo ta bai hür bo restaurant ku un otro kompania. E ta I bo pa asuntu. lei eigenlijk, p'esei bo por keda kla, pasobra e lei ta bisa ku nan tin ku sigui ku e kompania. E kompania Ora no, bo bo bendé. mag bendé, pero e trahadó no ta pèrdè su trabou. Esei ta e lei di Aruba. Pero ni esei bo Aki fix. no di lei di Merka. Aki ta lei di Aruba. I si bo no kumpli, bo ta bai haña bo gobièrnu riba bo stupi i bo ta bai haña bo den problema. Bo ta hañando bo den problema kaba pa un suma insignifikante pa bo. Pa bo, imagina bo. E 130 mil florin, siendo ku nan a pidi un kod di 175 mil. I mi amigo Damis Ellis i David Kock, hermano, bosnan tambe come across, man. Bi bis'é nan, bis'é homber. Boso sa miho. Si mi ke men, no David se koy, Kock ta un eminencia den ley laboral. David Kock sa masha bon ku bo tin ku paga e trahadónan. Niun ley ta bisa ku bo ta hisa sera bo negoshi anto trahadónan bai kas man bashí. Al konvensé Niun. e kliente bis'é Ke tene men. meneer, ban kabe koki, pasobra e koki ta birando un Òf problema. David bo mester bisa mi tene ki wèl ami no por Ami representá por sa bo. bo, si. So bo ta kabes duru, bo ke pasa riba ley i ami no ta pasa riba ley. Kla. Pasobra asina aki, aki rato e abogadonan tambe ta haña nan den batata kayente ku nan tin ni arte ni parte. I esei no por. Nos tin, nos tin un problema, nos semper ta para pa e hòmber chikitu. Pasobra e hòmber chikitu no tin bos. I En nos por a bai purba tur manera. En por bai kontra Milton Berlinski, pasobra e ta un multimillonario. Awèl, anos hasi nos bèst, nos a konosé hende rònt di dje. Nos a hasi tur nos bèst, Ora ku papia e ku nan. trahadónan a bin serka nos. Nan ker a papia, nos a wara, nos tin regl'é pa boso. Laga ku nos regl'é nèchi. A purba simannan, pero meneer no ke tende. I hasta su amigonan un dado momento laba man bisa, wel ya, e ta tende. Wel, hasi loke Hasi loke mester hasi. Laga loke trahadónan ta bisa, wel, dal bai. Wel, ora nos bai papia ku e trahadónan, Mi ke pasobra bo tin nan no ta bisa bai sali, nan no ta, nos ta bai laga nan kai. Pasobra nan no tin plaka. Nan bos no ta yega mucho alto. Pero Nuebe danki na nos trahadó, si. shei 30 mil euro, último nan a keda pegá riba dje, nan ta keda 175 total, 130 mil. Dele dor di nuebe, wak kuantu sali? Nada. Nada, brother. Nada. Nada. Ni 10 mil dòler. Anto bo ta bisa bo no, anto e trahadónan ku traha mas ku 20 aña. Bo ta keda normal? Bo trata nan asina i bo ta bai ku ménos ku 20 mil florin pasobra bo a traha 20 aña largu pa e kompania. E no ta bon. Anto pa sera bo negoshi bo ta benta nan riba kaya? No, e no ta bai. I nos tin un par di siman kaba ta atendé e koki pero aparentemente. Wale ora nos tin ku eksponé pa e pueblo sa ki tipo di hende ta i e ta biba na New York, pero aki ta kaminda stika su plaka, awor e ta trapa riba trahadornan chikitu. Pero anyhow. Aruba, esaki ta e ganadónan di e like and share di awe. Bin buska bo premio na Laex Building, subi trapi bin ariba. Bin buska bo premio awe, anto e ganadornan ta lo siguiente, Maria de Visser. Maria de Visser ta un ganador. Si bo conoce Maria de Visser, bis'é like and share taba gané. Joaquin Teodora, Joaquin Teodora tambe a gana. Nan a gana Malta Balashi, Buscuchi nan festival. Nan a gana tambe Lotto pa awe mañan cu premio grandi, Cups di Trempan cu 24 ora. Chubi tambe nan a gana y tambe nan te wak e obra di Loloy cu Bashaka Den Sandy Barrio Dakota djadumingo y tambe Bingo Aruba tambe ta on. Cinco djatar. Tur esey ta premionan cu bosonan a gana. Y bo ta cabi hunga bo bingo, cinco or bingo ta cuminsa, shete ora ta caba, bo ta ranca sali bay mira e harimento den Sandy Barrio Dakota. Caminda bo por cumpra bo ticket ainda, yama pa Shaka, e ta bin cu e ticket te na bo cas o na bo negoshi unda cu bo ta, 594 66 67, 594 6667. Esei ta e numero di telefon. Pascal, e resto di bo. Ey, yama nan, yama nan. Maria de Vest y Joaquin Teodoro. Pero Bisa Joaquin nan na Teodoro, quien ta nos amigo di Boneiru? Segun mi ku si. Awel, Joaquin, manda hende mi buska bo premio pa bo No, kiba. mi sa, mi ta kere ku si, mi no sa. Segun mi Segun mi ta, ta mi baki nan. Te kiga? Ah, E tabata poko tempo el a siña el a tin. Laga mi wak un rato aquí. Maria de Visser y Joaquin Teodoro ta e ganadornan awe di Like and Ah, ta su Share. nomber aquí. Dema si nomber ta di Boneiru. A bira dos or mas trinta i Sí, no tres Bonaire. minuut. No mas awe. Dos or mas 33 minuut. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Ta fin di siman. Bai poko poko den trafiko. Hey, awe mi ta bai treat bo trobe, si bo kier. Grill 21. Ah, wel, ta bon, pork chop ta bon. Awel, ma dale, a mi ta dale sin sousa, pa dale ku pinda, pero basi mi kaweta, pasobra mi ta bai dale ku pinda tambe we. No, ta ba bon. Awe, Grill 21, seis or, e ta habrí pa bo bai kome dushe ya na San Nicolas un rato, baha bin tambe den kaya pasobra ban bek kaya ta on awe tambe. Sinku or di atardi te ku dies or di anochi ku musika, ambiente, show i hopi kos mas i yen di ku a kumpra pa abo. Al prepara mili awe nos ta bai pariba. Nos ta bai Grill 21, despues nos ta bai Bambek Kaya. Ta bisti den jeans kaba kla pa sali. E ke men ta djabièrnè el cuerpo lo sabe. Eso si. Eso si, ke men Peligroso. awe alá no ta invita mi, kòrda bon. Milis, alá. Bo ta taha. Blòk su number no. Blòk su number. No yama mi invita mi, si mi tin afspraak awe na Grill 21 pa dal e porchòp, bai laga mi kasá purbé i despues nos ta bai Kaya Kaya. Nos ta bai den Laga Kaya un tiki Grandi. lugar pa e hot dog di, di Lambrines. E ta bai den Kaya? Sí, dilanti Bon Bini. Dilanti Bon Bini nos a bishita Lambrines. Yega na ora si ruman, pasobra semper di galat. I te ku tres or. Te, Wou no, tei. te, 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 te. Wou tei. I te ku tres or, te ku tres or awe bai buska bo champou ku bo pargo, no lubida. Pasobra e piská mester tei fin di siman tambe prepará pa djadumingu pa Carlos hasi. Jedala ta para na porta na Kampion Self Service pa yuda bo. Pa yuda bo. Mane Aina bo me yega. ku su piská. Piská! Piská! Speed! Pasa un feliz atardi, bon weekend. Djaluna nos ta ei bek na e mesun ora y na e me. Bo ta ei djaluna, no? Kon bo laga di komo ta ei? Ah, bo ta ei. Ah, si, si, mi ta ei, mi ta ei, mi ta ei. Djaluna bo ta ei. Atardi mi ta bula. Atardi mi ta bula. Si, pasobra aki nan tambe ta join 24 ora en see the world. Si kon e guy ki ta bia tantu asina. E ku Mark Benson ta kiba tur record di mundo, pero ta bon. Mi ta keda traha ruman. Pot verwijt de ketel. Te djaluna, si Dios ke. Bon weekend. E crispy nuggets a yega kini kini. Coffee kini kini. E crispy nuggets a yega na Santa Cruz tambe. Confirma, Kini Kini Santa Cruz, Crispy Chicken a yega Taco Bell Palm Beach. Taco Bell su Crispy Chicken Nuggets, obtenibel awor na tur Taco Bell rond di Aruba. Spread the word y live mas! Regresan a Aruba Guillermo Dávila y Jesse Uribe este 5 de julio. Amor y despecho en el Aruba Entertainment Center. Revive las baladas eternas, las del primer amor. Y siente toda la emoción de cantar al corazón roto. Corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado. Nos. Nostalgia y despecho se juntan en una sola oportunidad. Dos voces, dos generaciones. Guillermo Dávila y Jesse Uribe, Aruba, 5 de julio. Reserva tu mesa ya por el 594-1490, Niasca Snacks o en amorydespecho.com. Que se te rompa el corazón cantando y no por quedarte sin mesa. Guillermo Dávila y Jesse Uribe. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Viaha trankil, sigur y sin stress, sea pa negoshi of placer, cu Nagico Travel Insurance. Sin preocupacion di maleta perdi, vuelo cancela of emergencia medico cu por surgi. Nagico Travel Insurance ta proteha bo. Cumpra bo seguro facilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur cu si cu mi ta recomenda Oxi Plus. Mi ta recomenda Oxi Plus pa cualkier clientenan cu no a us'e ainda. Mi ta recomenda Oxi Plus pa tur cos, na grandi y chikito. Si mi ta recomenda Oxi Plus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. E ta na mi animo, stamina pa traha, hasta baha caya den mi man. Tin pashentnan cu no us'e, cu no ta sinti algo, bini pasobra e Oxi Plus ta un pildo cu ta traha hopi bon. Esey. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Oxi Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso cu el a bin un cos organico. Bebiendo Oxi Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda, cumpr'e, us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.